siang-hnyouv, dauh dauh baengh orn yiemv jiex yietc hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh en, weic ninh gouv mbuo yietc hnyangx jiex, mbuo cingx duqv maaih baengh orn. Loz-hnyangx jiex daaih yiem mbuo dauh dauh nyei maengc, maaih gunv maaih baengc, Tin-Hungh ninh tengx sin gorngv. Ziouv ninh gengh dorh mbuo biaux ndutv nzauh caux gamh nziex, maaih Ziouv tengx jienv mbuo yietc hnyangx jiex. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh meih goux yie nyei maengc jiex daaih. Meih bun maaih nyanc maaih hopv yie buangh nzengc. Ziouv ceix nyei fuqv camv haic mbuo saaux maaih nzengc. Loz-hnyangx jiex daaih yiem mbuo dauh dauh nyei maengc, maaih gunv maaih baengc, Tin-Hungh ninh tengx sin nqoi. Ziouv ninh gengh dorh mbuo biaux ndutv nzauh caux gamh nziex, maaih Ziouv tengx jienv mbuo yietc hnyangx jiex. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh meih goux yie nyei maengc jiex daaih. Meih bun maaih nyanc maaih hopv yie buangh nzengc. Ziouv ceix nyei fuqv camv haic mbuo saaux maaih nzengc. Tov zorqv yieqv mienh muoz, yietc zungv aengx zorqv yieqv fin-saeng, zorqv yieqv laai, baengh orn nyei ndaatv bieqc naaiv siang-hnyangx, yiem janx nyei siang-hnyangx 2022 naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh yaac zipv deix fin-saeng oc. Gorngv kaav zuqc gorngv Happy New Year oc. Happy New Year, benx deix ndau wuov zinh ziangh yinh nyei naaic. Hnangv nor da'yietv orqc, Happy New Year bun gorx-kaeqv liuz, Happy New Year bun fin-saeng oc. Hnangv nyei, baengh orn siang-hnyangx bun taux ndau wuov laai caux gorx-kaeqv. Nor mienh muoz gorx-youz dorh muoz fih hnangv nyei oix gorngv taux mienh muoz gorngv Happy New Year fai mbuo mienh waac gorngv baengh orn nyei ndaatv bieqc siang-hnyangx oc. Za'gengh a'hneiv haic aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih. Ih muonz mbuo buangh doic bieqc siang-hnyangx nyei oc, gorx-kaeqv aac, ih hnoi aac. Ih hnoi bieqc siang-hnyangx, bieqc siang-hlaax, aengx gox yietc hnyangx loh, fin-saeng aac. Zungv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv gox yietc hnyangx aqv, nziex duqv gox taux naaiv nyei. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh mienh muoz, ninh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv siang-hnyangx daauh oc, naaiv siang-hnyangx daauh nzunc dongh mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi se oc, 10 hlaax saeng-2, 2022 oc, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei hoc dauh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz mbuo nyei caax bieqc taux suangx ndiev nyei jiu tong oc. Ih muonz fin-saeng gorngv nzutv zunv weic weic naaiv norm oc caax bieqc daaih taux gorngv suangx ndiev nyei jauv. Hnangv mienh muoz mbenc longx oc, mbenc longx mbenc jienv muangx longx weic lengc jeiv nyei ih muonz mbuo gorngv taux wuov suangx ndiev nyei jiu tong nor mbuo dorng liuz nzutv zunv nor, dih norm leiz-baaix hnoi lungh muonz nor mbuo aengx mingh hoqc ganh nyungc aqv oc, ga'kaeqv. Se mbuo aengx buangh zuqc diuh nyungc duqv mangc gaax fin-saeng gorngv bieqc zuqc haaix norm caax, bieqc zuqc haaix norm caax, haaix norm dorngx fai oc. Zuov jienv lorqc, zuov jienv fin-saeng mbuo. Zuov jienv aqv. Ok, hnangv nor fin-saeng aac, bun fin-saeng gorngv deix dien jiu tong bun caux mienh muoz gorngv deix Happy New Year fai liuz aengx jiu tong deix dien, liuz aengx dorh mbuo jiez gorn oc, daux gaux jiez gorn ndau. Naaiv haic benx mbuo mienh siang-hnyangx hnoi, maaih camv nyungc nyei ih jangx zuqc zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zaangc mienv nyei ziangh hoc, taux aav lamh deix taux siang-hnyangx wuov hnoi nor, ndaangc wuov hnoi, yie nyei die fai nyei diex tengx yie teix nyei, teix nzengc mba'biei, zorqv ngorc teix jangv nzengc. Weic hnamv jienv gorngv, o, hnangv naaic, ndo wuov nyei loz-hnyangx se maaih baengc, loz-hnyangx maaih zeqc naanc, loz-hnyangx maaih ziex nyungc dongh zoux bun mbuo mv wangc siangx mv henv, zorqv teix guangc nzengc mingh se bun ndo wuov loz-baengc loz-maengc gan jienv deix mba'biei teix njang nzengc. Liuz bieqc siang-hnyangx nor, maaih siang mba'biei. Liuz nor nziex haih duqv ndo wuov siang-fuqv, duqv ziex nyungc longx nyei jauv bieqc siang-hnyangx. Mv baac ih zanc sienx Tin-Hungh daaih nor se mv zuqc bangc naaiv nyungc nyei hnamv, ndo wuov mv zuqc teix m'nqorngv. Mv zeiz m'nqorngv aengx teix njang nzengc. A'hneiv duqv buangh mienh muoz oc, gengh longx haic. Ndo wuov mbuo zuov jienv yietc hnyangx yietc hnyangx, 12 hlaax se benx maaih lamh hnamv haic nyei hlaax bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv daan naaic hnangv, mbuo sienx nyungc-nyungc nyei mbuo yaac maaih ndo wuov loz-hnyangx dorngh aengx zipv siang-hnyangx. Hnangv naaic ih muonz yaac a'hneiv nyei duqv buangh mienh muoz doic oc, buatc mienh muoz doic camv nyei, dongh wuov mbuo mv gaengh jiez gorn yaac bieqc daaih zuov jienv. Jangx taux mbuo leih yietc norm leiz-baaix liuz haiz hnangv jaax lauh haic nor. Wuov jangx taux mbuo camv haic nyei. Ih muonz mbuo aengx duqv dauh buangh doic yaac benx longx haic nyei qangx, a'hneiv haic. Laaih, fin-saeng gorngv taux gorngv jiex siang-hnyangx teix m'nqorngv, meih teix jiex fai? Yie jangx duqv, yie jangx teix jiex nor. Yie jangx zuqc yie jiex siang-hnyangx nor, ndo wuov nyei die mbuo zinh ndaangc mbuo gaengh sienx Ziouv ndo wuov, naaiv ninh mbuo heuc mbuo ndo wuov ndorm jiez sin nziouv nyei nanv jienv nzuqc cuotv ndiev mingh la'guaih hngapv miev lorqc, ndo wuov hnangv gorngv la'guaih zorqv nzuqc daaih hngapv ndo miev la'haaix liuz nor nziouv nyei nzuonx nor, zorqv la'bieiv la'haaix dapv jienv mbuoqc camv gorx, zorqv la'bieiv dapv jienv mbuoqc daaih nyiex jienv nzuonx daaih taux daaih hietv jienv ndau gu'nyuoz biauv, ndau liuz nor siou jienv naaic ninh gorngv, o, naaiv se benx zinh benx nyaanh ih hnyangx zinh nyaanh. Yie baac hnangv nor zoux jiex nyei. Yie duqv laaix meih zoux jiex haaix nyungc fai jiex siang-hnyangx naaic? Yie cuotv seix faix nyei, yie mbuo maa daaih dorh yie daaih sienx mi'aqv. Hnangv naaic nor, m'deix jauv loz-jauv nor maiv nangc duqv zoux, mv duqv zoux hnangv naaic nor. Gauh camv jiex nyei Christmas, zanc-zanc jangx zuqc gorngv, o, Christmas naaic zuov jienv daix dungz daix jai daaih duqv nyanc orv liuz duqv mingh baaix dorngh duqv nyanc ขนม hnangv naaic nor yie faix nyei. Liuz ih hnyangx lengc jeiv yie jangx yietc nyungc dongh yie mv la'kuqv, yie faix nyei ziangh hoc nor, Yesu cuotv seix zipv fai Christmas ziangh hoc nor, ninh mbuo maaiz dorngh biouv daaih yietc mbuoqc yietc mbuoqc nyei zorqv daaih zoi bun fu'jueiv nzauz. Yie nor tiux jienv nzauz duqv henv haic liuz aqv. Nzauz duqv camv haic. Yietc nyungc dongh yie jangx mv la'kuqv liuz ih hnyangx yie yaac zoux orqc. Yiem Christmas nor yiem naaiv mungv naan deic yie mingh dorngh biouv mingh guaengx nduov, mv zeiz nduov lorqc, bun fu'jueiv nzauz orqc, bun ninh mbuo nauc nyitc muonh, zoux muonh zoux nauc nyitc nyei jauv orqc, a'hneiv haic fu'jueiv, a'hneiv haic hnangv naaic nor. Ok. Nor ga'kaeqv, nor dangh fin-saeng hnangv nor zuqc dangh mbuo yie mbuo jiu tong diqv dien caux mienh muoz liuz, dangh maaih maanc bun fin-saeng daux gaux orqc. Nor ga'kaeqv mbuo jiu tong diqv dien caux mienh muoz ndaangc, weic zuqc mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo zuqc lorz qangx lorz ziangh hoc yaac zipv deix mienh muoz orqc. Mienh muoz yaac fih hnangv nyei siang-hnyangx. Mv gunv loz-hnyangx yietc hnyangx jiex daaih yiem 2021 orqc, mbuo duqv buangh doic yiem dienx taaih. Liuz ih hnyangx mbuo aengx bieqc 2022 orqc, mienh muoz fih hnangv nyei aengx jorm hnyouv juangc jienv bieqc naaiv daaih aengx buangh doic naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Liuz mienh muoz, mbuo nyei gong-bou se fih hnangv nyei oc. Tov juangc jienv zatv fungx mbuo nyei doic orqc, bun mbuo doic, bun mbuo jiu-baang doic, bun hmuangv doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv muangx Iu-Mienh dienx taaih. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei ga'ndoqv, liuz nzutv zunv weic wuov suangx ndiev nyei jiu tong oc. Tov mbuox dangh jangx maaih dauh muoc, ninh heuc daaih muoc ndau wuov, yie tov zuiz ih zanc ziangh hoc zipv meih nyei ndau wuov điện thoại mv duqv oc, yiem janx-zei lorqc. Ninh mbuo heuc Tienx Di, Tienx Di Coic norm beiv oc. Tov zuiz zipv dangh dorng mingh nor maaih maanc heuc daaih oc, dorng maaih maanc heuc daaih. Laaix mbuo zipv deix mienh muoz, zipv deix mienh muoz naaiv, o, maaih camv dauh nyei ninh tiux siepv haic oc. Ninh tiux, mv daaih ninh heuc Con Con, yie liemh zeih mangc buatc ninh fiev jienv Janx-Taiv nzaangc. O, ninh faaux guangc mi'aqv. Tov zuiz, tov zuiz, laaix maaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? O, naaiv maaih Jai Jam Saeqv Dem, o, caux jienv naaiv dorh oc, Niqv Luv Mbon mbuo piv orqc, wuov I^maa^nu^en jiu-baang orqc, duqv bieqc naaiv daaih. Zioux Muic oc, yiem Janx-Zei deic-bung. Linh Naix, yiem Janx-Zei deic-bung. Jangx gorqv-kaeqv gorngv wuov Con Con wuov se dongh wuov Saan Foux gorx ninh bieqc daaih zoux zingh ginx yiem naaiv liuz mbuo duqv yiem Maaiz Mbong laangz oc, Maaiz Mbong jiu-baang. Liuz ninh fiev jienv gorngv, o, bieqc siang-hnyangx tov Zaangc Diex ceix fuqv bun zuangx mienh muoz doic oc, caux jienv fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, ga'sanv aac. Duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv yaac fiev deix nzaangc daaih buangh mienh muoz mbuo yaac jiex daaih orqc, wuov ninh nyei, ninh yaac duqv zoux zingh ginx orqc, orn hnyouv taux mbuo gengh longx haic orqc. Laaix jangx maaih dauh ndau wuov nyei pong-youv doic benx ndau wuov Janx-Caux Zeiv mienh, ninh mbuo heuc Gai nor orqc, ninh benx Lu-Dangc mienh heuc Gai nor. A'hneiv oc, a'hneiv yie buatc meih bieqc daaih ceix jang, bieqc daaih lauh deix, ih zanc meih aengx bieqc daaih, aengx mborqv deix nzaangc daaih gorngv caux yie mbuo yiem naaiv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Lu Lu oc, Lu Lu Muonc, Aamen nor, ninh duqv taux ninh yiem Janx-Zei deic-bung lorqc, yiem Janx-Zei. Aengx caux dauh Canh San, ninh baac yiem naaiv nyei. O, Aa^saa^ndaa Wuov Gitc Diqc Ga'lu Naa, ninh niouv jienv cie njiec siang lauh, mv baac ninh muonz ninh taux naaiv mangc oc. อาจารย์เต่า อาจารย์เต่า oc, อาจารย์เต่า อาจารย์เต่า oc. Ninh nzuonx, ninh benx wuov Janx-La'hec mv baac ninh caux yie mbuo zoux gong, ninh mv baac bieqc daaih mangc naaiv. Ninh yiem Ndamc-Jauv lorqc, ninh hnamv daaih aav lamh taux siang lauh mv bei. อาจารย์เต่า คงจะใกล้ๆ ถึงกรุงเทพแล้วใช่ไหมครับ นะ ส่งข่าวมานิดนึงครับผม รีเควสมาหน่อยว่าถึงไหนแล้ว โอ้ ชมพูนุช สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ที่ยังมีลมหายใจ ยังมีโอกาสได้พบเจอกันอีก อาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เจอ โอ้ อาจารย์ mv baac jangx taux ninh gorngv duqv buangh fin-saeng, jangx fin-saeng gorngv waac oc, ชมพูนุช oc, yietc dauh sieqv ziangh horngh haic. Ga'kaeqv yie naaiv dauh oc, ninh gorngv Cai Dangc Wen, ninh gorngv baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx oc. Orqc, ninh dongh dauh Cai Dangc Orn dongh dauh oc, Janx-Caux Zeiv mienh oc. Cai Dangc Wien aqv orqc. Caux jienv naaiv dauh orqc, Gai orqc, Guv Gaic orqc, Gaic Nori Sushi yiem Zingh Maix ga'kaeqv oix zuqc mingh nyanc dangh ninh nyei seix dangh ninh nyei sushi oc. Wuov Gaic se wuov yiem Meih nyei doic orqc. Ninh yiem Zingh Maix. Yiem Zingh Maix oc. Yiem baac yiem Zingh Maix oc, nduov wuov, ih muonz duqv taux Zingh Maix daaih, yiem naaiv Zingh Maix. Aengx naaiv maaih naaiv Bienh Zanh Horpc orqc, yaac bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv nyei duqv buangh taux mbuo yietc zungv. Aengx Janx Lungh A'lunh orqc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih zorqv yie oc. Goi พลอยวิเศษกุล orqc, a'hneiv nyei Sai yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Dangc Zeux, Muic Sai Li orqc, ชมพูนุช oc, Happy New Year oc, ชมพูนุช aac. Ok, caux jienv Faam Saeqv Jaax oc, fih hnangv nyei zorqv yie siang-hnyangx oc, Faam aac. Nor gorqv-kaeqv ni aengx buatc deix dauh. Yie buatc naaiv maaih dauh ninh gorngv gengh laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic nor, yiem Janx-Zei mienh lorqc ninh mbuo heuc ga'naaiv Huangx Sen, benx ninh mbuo heuc Huangx Sen. Dauh maaih camv dauh nyei Janx-Zei mienh camv nyei, mv gaengh doqc mbuo, mbuo gengh tov zuiz. Su Ndaa Porn Sai Jaax yiem naaiv. Wangc Naanh Nziou, baengh orn jiex siang-hnyangx oc, fin-saeng aac, laengz zingh oc. Liuz Lakv, Liuz Lakv daaih สวัสดีปีใหม่ daaih oc, Liuz Lakv. Happy New Year oc, dorh Liuz Lakv aac. Liuz aeqv, setv mueiz ga'kaeqv mbuo setv mueiz mbuo zipv liuz naaiv nzunc liuz mbuo juix ziangh hoc bun fin-saeng orqc. Yiem naaiv oc, Su Ndaa orqc, Su Ndaa Saeqv Dernh yiem jiex La'sipv jiu-baang. O, ninh mbuo duqv zipv lui daaih, ninh mbuo yaac zuqv jienv baaux nzung daaih hnamv daaih hitv deix mbuo maaih qangx haih zorqv deix ninh mbuo daaih bungx. Orqc, maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo zuqv jienv aengx nqaapv fangx fungx bieqc daaih, hnamv daaih hitv deix mbuo maaih maanc lorz qangx lorz muonc daaih mbuo bungx cuotv naaiv deix nyei mienh muoz dongh duqv zuov dangh Janx-Zei mienh muoz duqv zuqv ndaangc orqc, ga'kaeqv liuz mbuo maaih maanc nzutv zunv daaih liuz bungx cuotv bun mienh muoz. Janx-Zei mienh muoz zuov dangh oc, fungx mi'aqv, hnamv daaih taux aav lamh taux mv bei lorqc. Zien-zien zungv daaih taux Hà Nội nyei mv bei, mv gaengh taux faaux jiex laangz hnangv. Mv gaengh hiuv oc. Se gorngv da'wuov Yunh Hiaang fin-saeng, Yunh Hiaang fin-saeng se gorngv taux naaiv ninh mbuox lorqc. Hnamv daaih mv baac daaih taux nziex taux ndau Hà Nội, gaengh duqv faaux taux ndau-waav laangz nyei dorngx, yaac mv gaengh duqv fungx njiec taux ndiev Hồ Chí Minh wuov bung orqc. Yaac hnamv daaih yie mbuo fungx njiec norm dorngx, fungx njiec bung. Nor zuov jienv mienh muoz, zuov jienv ninh deix mbuo duqv zuqv daaih liuz mbuo gaav fangx bieqc daaih liuz, maaih muonz haaix zanc mbuo lorz norm qangx lorz muonz daaih mbuo nzutv zunv deix bungx deix fangx orqc, bungx deix mienh muoz duqv zuqv jienv yaac gorngv deix waac daaih jiu tong yaac duqv nyei oc. Hnangv nor, fin-saeng nor zuqc zuov lauh deix oc, fin-saeng zuov lauh jienv. Maaih dauh heuc Faam Seng, Faam Seng, se jaax mbenc ninh yiem naaiv Faam Jiem, Faam Jiem, ninh yiem naaiv Taiv deic nor, dangh ninh nzuonx ninh tengx dorh lorqc. Yiem fin-saeng nyei jiu-baang, yiem fin-saeng nyei jiu-baang. Fin-saeng duqv mbuox taux dauh, heuc daaih caux yie laangv fih ndongh nyei, heuc dorh mv bei, heuc mbuox mv bei. Ok, nor ga'kaeqv mbuo longc deix ziangh hoc ndongc naaiv liuz mbuo orqc juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc, dorh mbuo daux gaux liuz aeqv, dorh mbuo bieqc juangc jienv hoqc hiuv ih muonz nyei hoc dauh orqc. Longc hnyouv, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dorh-ziec haic meih benx yie mbuo ndau kaux dorngx. Yie mbuo nyei ziangh maengc yiem loz-hnyangx buangh zuqc ziex nyungc longx nyei jauv yaac maaih, buangh zuqc ziex nyungc ciouv nyei waaic nyei jauv yaac maaih. Mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh, meih ganh hiuv, meih ganh buatc nzengc. Meih ganh nyei buoz torngv jienv yie mbuo, meih ganh nyei buoz kuangv jienv yie mbuo, meih ganh nyei buoz singx jienv yie mbuo, tengx yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, sienx Ziouv caux mv sienx Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh nyei en yaac nzie jienv bun yie mbuo duqv jiex yietc hnyangx daaih, ih zanc bieqc siang-hnyangx daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh goiv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, goiv nzengc yie mbuo nyei eix, bun yie mbuo maaih siang-fiem-fingx bieqc siang-hnyangx, bun yie mbuo zorqv banh zeic daaih zoux dongh yiem loz-hnyangx yie mbuo dingc gau mouz deic zoux mv taux bungx ndortv nyei, dongh longc jienv maaih lamh longc nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh jauv yie mbuo bieqc siang-hnyangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac tipv qaqv bun yie mbuo maaih siang-hnyouv qaqv, maaih siang-za'eix, yiem bun Singx Lingh dorh, yiem bun Singx Lingh longc, yiem bun Singx Lingh mbenc yie mbuo, ceix yie mbuo benx maaih lamh longc nyei jaa-sic, benx zien nyei, benx nangh nyei maengc, dongh Tin-Hungh haih longc yiem Ziouv nyei guoqv oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv hieh baengc hiaangx jienv mingh, hiaangx jienv mingh butv gormx lungh ndiev. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gauh sienx wuonv meih, bun yie mbuo gauh nitv fatv meih, bun yie mbuo bieqc siang-hnyangx gauh ngorc meih, gauh nqaatv Ziouv nyei waac, bun Zaangc Diex haih longc yie mbuo benx Ziouv nyei buoz, benx Ziouv nyei zaux, benx Ziouv nyei m'zing, benx Ziouv nyei m'normh, yiem mv norm hmuangx, yiem mv norm mv lamh hnamv nyei baamh gen, nzauh faanh nyei baamh gen, maaih ziex nyungc hiuang hienv haic nyei sic nyei baamh gen. Ziouv mbenc yie mbuo nyei maengc yiem hmuangx cuotv benx njang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun dauh dauh Giduc mienh bieqc siang-hnyangx daaih benx njang, benx dang ziux yiem norm-norm dorngx, yiem ninh mbuo nyei biauv, yiem ninh mbuo nyei mungv, yiem ninh mbuo nyei saengv, yiem ninh mbuo nyei jiu-baang, bun maiv gaengh sienx nyei mienh haih duqv buatc Ziouv nyei njang juix njiec norm baamh gen daaih ih zanc buangv nzengc lungh ndiev. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih dorh yie mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, bun yie mbuo ceix maaih lamh hnamv yiem meih nduqc dauh hnangv, mv zeiz yiem norm baamh gen nyei haaix nyungc, mv zeiz yiem haaix dauh, mv baac yiem Ziouv Yesu ganh nduqc dauh, yaac mangc dingc ziepc nzaangc jaax hnangv oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih dorh yie mbuo ih muonz aengx duqv buangh doic, aengx koi qangx bun yie mbuo duqv gapv jienv naaiv. Yie mbuo oix juangc jienv hlaau zunv taux yie mbuo duqv hoqc jiez daaih taux sorng ndiev nyei jiu tong, corc maaih camv haic nyei yie mbuo qiemx zuqc hoqc, mv baac yie mbuo hoqc mbu'naaiv ndaangc ih muonz setv nyei ziangh hoc. Tov Ziouv ganh fingx yie mbuo, dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor yie bun fin-saeng share oc. Ok. Laengz zingh. Bun fin-saeng share. Fin-saeng, bun fin-saeng aqv. Ok. Hnyouv haic mbuo aengx daaih gapv jienv setv dueiv fai nzutv norqc, daaih hlaau zunv daaih nzutv norqc taux mv norm houx-dauh. Maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc jiez daaih, yaac aengx maaih camv nyungc nyei mbuo mv haih gorngv aengx gauh muonc naaiv. Dinh hnoi mbuo maaih qangx buangh doic yiem cai-doix wuic mbuo daaih aengx gapv jienv hoqc mingh. Mbuo bieqc siang-hnyangx daqv gengh a'hneiv haic mbuo ndau wuov duqv buatc yiem lungh ndiev ninh mbuo hnangv haaix nor hoqc siang-hnyangx. Yie mbuo i hmuangv yaac duqv mangc deix ndau wuov TV, buatc Janx saauv loz-hnyangx ninh mbuo zoux longx nyei jauv, caux ndau wuov nyei loz-hnyangx maaih ziex nyungc aqc bun lungh ndiev mienh maanh. Mbuo buatc yiem loz-hnyangx za'gengh mv zeiz hungh hec. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo maaih naaiv nziaaux jieqv, maaih nziaaux zunc, yaac aengx maaih ndau wuov douz laanh mboux, zorqv mienh nyei maengc ziex cin ziex waanc norm biauv zuqc buov waaic nzengc, maaih mienh ndortv maengc camv. Liuz yiem lungh ndiev mbuo yaac buatc gengh maaih hnangv nor, maaih ndau mbaang ndau dongz, maaih ndau wuov wuom yiemx, yiem 2021, maaih ziex nyungc longx mv baac maaih ziex nyungc ciouv haic nyei, benx cuotv bun mbuo baamh mienh. Aengx gorngv taux COVID nyei baengc, 2021 se benx yietc hnyangx dongh wuov mbuo lungh ndiev mienh zuqc ndortv maengc camv yiem 2021 i hnyangx gu'nyuoz. Hnangv naaic bieqc 2022 hnamv jienv gorngv bun lungh ndiev mienh haih fingx yiem mv deix baengc liuz aeqv, fingx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, fingx mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-fiem-fingx, hnangv Cong-Mengh Ging-Sou da'3 zaang da'5 caux da'6 mbuox mbuo gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Weic mbuo lungh ndiev mienh kungx kaux ganh haih mengh baeqc nyei jauv, kaux ganh nyei domh qaqv, kaux ganh nyei banh zeic, kaux ganh nyei zinh zoih, tengx mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv deix yietc zungv benx maiv wuonv haic nyei yietc nyungc bun taux mbuo baamh mienh. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, mv zeiz longc diqv dien hnyouv hnangv, gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh. Mv dungx kaux mbuo ganh haih mengh baeqc. Da'6 yiemc, yiem zuqc nyiemc ninh. Yiem mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo mingh nyei haaix caax jauv, mbuo zoux nyei haaix nyungc, mbuo oix zuqc nyiemc Ziouv, bangc ninh dorh mbuo, bangc ninh tengx mbuo, bangc ninh beu goux beu torngv mbuo, liuz ninh ziouc dorh mbuo yangh horpc nyei jauv-louc. Hnangv naaic mbuo baamh mienh haih yangh duqv horpc se mbuo gengh yiem diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc tov ninh tengx, tov ninh dorh, yaac maaih suonc hnyouv suonc eix nyei bun Ziouv Tin-Hungh yuonx mbuo oc. Maaih mienh hnyouv ngaengc haic, ndo wuov mv kangv bun Tin-Hungh dorh, mbuo ganh oix dorh mbuo ganh, mbuo ganh oix benx cie-jien bieqc cie mingh, mbuo ganh oix gunv, mbuo ganh oix goiv cie mingh, zaaix mingh, mbiaauc mingh wuov ndaangc ndongc haaix siepv ndongc haaix donx, mbuo ganh oix benx mbuo nyei cie-jien, oix benx mbuo nyei ziouv. Hnangv nor cingx daaih zoux bun mbuo lungh ndiev mienh lunc. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh benx Ziouv dorh mbuo nor, maaih ziex nyungc dongh aqc nyei wuov zungv gauh hungh hec jiex mbuo haih hnamv duqv cuotv. Hnangv naaic bieqc siang-hnyangx oc, mienh muoz-doic, ndo wuov bun mbuo jangx taux gorngv, se gorngv Ziouv dorh jauv mbuo, mv gunv ndongc haaix aqc mbuo haih jiex duqv mingh nyei. Jiex daaih mbuo hlaau zunv taux suangx ndiev nyei jauv, suangx ndiev nyei jiu tong maaih camv nyei. Yie mbuo nzutv nor nyei waac se suangx ndiev nyei jauv bun taux i hmuangv se lengc jeiv nyei hinc taux gapv sin, gapv hnyouv, caux gapv lingh wuonh, maaih buo yiemc gapv. Mienh muoz-doic, suangx ndiev nyei jauv se maaih buo yiemc gapv. Da'yietv gapv sin. Gapv sin liuz aeqv, da'nyeic gapv hnyouv. Maaih mienh gauh camv yiem ih jaax hnoi i hmuangv se kungx maaih gapv sin hnangv, mv maaih gapv hnyouv. Gapv hnyouv se dongh diuc hnyouv maaih haaix nyungc mbuo juangc jienv taan, juangc jienv gorngv, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv ceix. Meih yaac ziepc zuoqv hnyouv bun yie, yie yaac ziepc zuoqv hnyouv bun meih, meih yaac zingx bun yie, yie yaac zingx bun meih. Naaiv cingx daaih benx gapv hnyouv. Gapv hnyouv nyei ziangh hoc naaic, meih guaax hnyouv yie, yie guaax hnyouv meih. Mv baac kungx maaih gapv sin hnangv nor, mbuo mv guaax hnyouv. Da'faanh duqv sin zaangc buangv hnyouv liuz, mv gunv wuov laanh mienh, ninh longx yaac zuqc binc, ninh ciouv yaac binc hnangv haaix nor baac mbuo mv gunv ninh, mbuo mv laengz siev weic ninh, mbuo mv oix ndau wuov njiec buonv camv weic ninh. Hnangv naaic mv maaih gapv hnyouv. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh dorng jaa nyei jauv kungx yiem gapv sin hnangv. Gapv hnyouv naaic bieqc mv taux aqv. Duqv gapv sin liuz hnyouv naaic meih nyei buonc meih ganh goux, yie nyei buonc yie ganh gunv, mv gunv taux, mv gunv taux aqv. Liuz nor hnangv naaic aengx gapv bieqc lingh wuonh zungv gauh aqc jiex. Lingh wuonh se benx ndo haic wuov yiemc bun taux i hmuangv gapv nyei jauv. Se bun mbuo hlaau zunv taux dorng jaa nyei jauv, hlaau zunv taux suangx ndiev nyei sic, se bun mbuo jangx taux gorngv haaix doix mienh ninh mbuo dingc hnyouv dorng jaa daaih, ninh mbuo maaih naaiv buo yiemc nyei gapv, gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh. Benx yietc nyungc nzueic haic nyei fangx zeiv, benx yietc norm nzueic haic nyei fangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo kungx maaih gapv sin hnangv nor, mbuo benx maaih nzueic nyei fangx yiem baamh mienh nyei nza'hmien, hnangv mv maaih nzueic nyei fangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Oix maaih nzueic nyei fangx, nzueic nyei fiem-fingx bun Tin-Hungh a'hneiv, dongh wuov Tin-Hungh haih ceix fuqv njiec nyei hmuangv doic. Tin-Hungh haih ceix fuqv njiec nyei ndau wuov dorng jaa se maaih gapv sin, gapv hnyouv caux gapv lingh wuonh. Maiv zeiz kungx hnamv douh ganh duqv longx. Ih jaax hnoi maaih mienh ninh mbuo Meiv Guoqv nyei waac maaih joux waac gorngv, se gorngv meih duqv ngongh nyei nyorx hopv jienv nor, zoux haaix nyungc oix zuqc maaiz wuov dauh ngongh? Meiv Guoqv nyei m'jangc dorn ninh mbuo maaih deix dorh mv joux waac daaih hnangv naaic gorngv. Se gorngv meih haaix zanc oix qiemx zuqc ngongh nyei nyorx naaic, meih duqv ngongh nyei nyorx hopv jienv nor, zoux haaix nyungc oix zuqc njiec buonv mingh maaiz ziangh dauh ngongh? Eix leiz se, se gorngv meih oix gapv sin caux wuov dauh m'sieqv dorn duqv gapv sin hungh hec nyei nor, zoux haaix nyungc meih oix zuqc caux ninh dorng jaa? Zoux haaix nyungc oix zuqc njiec buonv? Zoux haaix nyungc oix zuqc ndo wuov ndortv nyaanh camv-camv nyei daaih gapv huon mbenc hnaangx? Liuz aeqv, oix zuqc ndo wuov siev ziangh hoc bun ninh njiec qaqv, bun ninh tengx ziex nyungc ziex nyungc nyei bun ninh. Hnangv naaic se gorngv meih duqv ngongh nyei nyorx hopv jienv nor, zoux haaix nyungc meih yaac oix zuqc mingh maaiz dauh ngongh? Meiv Guoqv nyei waac maaih ninh mbuo m'jangc dorn dongh wuov mv ziangh horngh, dongh wuov kungx oix douh gapv sin hnangv nyei m'jangc dorn aeqv, ninh mbuo hnangv nor gorngv joux waac bun taux ninh mbuo nyei doic. Gengh haiz nyaiv haic yaac gengh haiz buatc mbuo ih jaax hnoi baamh mienh zoux nyei sic gengh bun Tin-Hungh maiv a'hneiv yietc deix bun Tin-Hungh nzauh haic mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic se tov mbuo juangc jienv ndo wuov nyei hlaau taux yiem suangx ndiev nyei jiu tong caux dorng jaa nyei jauv bieqc taux naaiv buo yiemc nyei gapv oc. Liuz se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo benx fin-saeng, laengz zingh yiem naaiv yie buatc maaih ziex dauh fin-saeng mbuo bieqc daaih caux jienv muangx, caux jienv hoqc. Mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei buonc gong tengx yietc doix mienh ninh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, oix zuqc gorngv nqaengc nyei tengx naaic doix mienh, oix zuqc fingv naaic doix mienh. Ndaangc ninh mbuo dingc hnyouv dorng jaa, oix zuqc tengx ninh mbuo jaa nyei jauv se maaih gapv sin ndaangc, liuz maaih yietv gapv jienv sin nor, mbuo zuqc maaih gapv hnyouv, oix zuqc maaih gapv lingh wuonh, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv mv deix buo yiemc maengc. Gapv sin maaih haaix nyungc eix leiz? Gapv hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Gapv lingh wuonh maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux i dauh i benx yietc. Ndo wuov nyei hnangv nor, oix zuqc bieqc hnyouv longx norm fangx zeiv. Jiex daaih mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh, i hmuangv bueix doic nyei jauv se benx yietc nyungc longx haic nyei fuqv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo lungh ndiev baamh mienh. Gapv doic nyei i hmuangv haih gapv doic, meih haih duqv buangv hnyouv buangv eix nyei longc yie nyei sin, yie haih duqv buangv hnyouv buangv eix nyei longc meih nyei sin. Naaiv gengh benx yietc nyungc longx haic nyei fuqv, longx haic nyei zingh nyeic Tin-Hungh zeix daaih bun taux m'jangc haih duqv buangv hnyouv nyei longc yiem m'sieqv, haih duqv m'sieqv buangv hnyouv nyei longc fai zipv yiem m'jangc dorn daaih. Hnangv naaic mv dungx dorh mingh laanh zanc nyei longc. Naaiv benx yietc nyungc jaaix haic nyei fuqv, benx yietc nyungc longx haic nyei fuqv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, bun mbuo haih duqv seix naaiv nyungc mueiz yiem hnamv doic, yiem nyunc doic, yiem oix doic nyei jauv. Se mv zeiz la'guaih nyei nyungc. Se gorngv mv longc jienv nor, Tin-Hungh mv zeix daaih bun mbuo. Mbuo mangc yiem nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei naaic, ninh mbuo mv zeiz nyungc-nyungc haih duqv ndo wuov nyei gapv doic, duqv seix naaiv nyungc mueiz fai duqv zipv naaiv nyungc hnamv yiem m'jangc caux m'sieqv nyei jauv. Bueix doic nyei jauv se horpc zuqc hoqc hiuv yiem i hmuangv gu'nyuoz. Bueix doic nyei jauv horpc zuqc hoqc hiuv yiem i hmuangv gu'nyuoz hnangv, mv zeiz mingh hoqc yiem ga'nyiec, mv zeiz dorh mingh beiv taux ga'nyiec, mv zeiz dorh mingh beiv taux ganh dauh, seix liuz mv dauh aengx mingh seix wuov dauh, aengx mingh seix wuov dauh, aengx mingh seix wuov dauh. Naaic naaic mv zien gapv hnyouv, mv zeiz gapv lingh wuonh nyei gapv. Naaic aeqv, benx gapv sin nyei gapv hnangv. Ih jaax hnoi cingx daaih hnangv nor ni, yietv se yietv bueix doic haaix norm mueiz ndongc naaic nyei longx, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv. Liuz aeqv, aengx za'naaic dorh naaic nyungc nyei mueiz aengx mingh seix caux ganh dauh, seix jienv mingh, seix jienv mingh hnangv mbuo bieqc hei, mbuo mingh maaiz lui-houx maaiz heh nor. Maaih mienh bieqc mingh maaiz lui-houx seix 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 liuz mv zuqv ndo wuov nyei, aengx mingh seix ganh deix, mingh seix heh daapc heh seix mv laengc haic, mv horpc zaux, aengx mingh seix wuov laengc seix wuov laengc. Dorng jaa nyei jauv mv zeiz hnangv nor. Ganh norm deic-bung mv maaih leiz ndongc Meiv Guoqv nyei deic-bung bungx nqoi. Meiv Guoqv deic-bung naaic nzuonx mingh daapc ziex hnoi nyei liuz aeqv, mv oix daapc, mv oix zuqv, aengx da'nqaang daaih tuix. Da'faanh mv jiex ndaangc 30 hnoi, Meiv Guoqv deic-bung maaih leiz. Da'faanh mv jiex ndaangc 30 hnoi naaic, ndo wuov nyei pou-ziouv oix zuqc tuix meih nyei nyaanh nzuonx bun meih, fai tiuv ganh deix. Zoux bun ndo wuov dorng jaa nyei jauv gengh hei gau. Se gorngv mienh muoz-doic oix hoqc taux dorng jaa nyei jauv, maaih wuonv nyei, maaih yietc nyeic nyei, naaic mv zeiz daaih Meiv Guoqv deic-bung hoqc. Aeqv, zoux bun ih jaax mbuo ih jaax hnoi mienh maiv taaih ndo wuov dorng jaa nyei jauv ei dongh wuov Ging-Sou oix mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv, horpc zuqc taaih nyei jauv. Jiex daaih bueix doic nyei jauv se bun i hmuangv laanh a'hneiv laanh nyei buonv-sin. Naaiv yie tengx mbuo hlaau zunv taux suang-ndiev nyei jiu tong weic haaix diuc Tin-Hungh zeix daaih, zeix daaih weic haaix nyungc, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv norm fangx zeiv. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo juangc jienv hoqc mv deix, mbuo hoqc jienv mingh. Gauh camv benx fin-saeng nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor porv mengh taux mv norm houx-dauh bun taux ih jaax ndo wuov dorng jaa mienh. Ih jaax dorng jaa nyei mienh ninh mbuo saeng gauh nziouv. Ih jaax hnoi nyei mienh ninh mbuo saeng gauh nziouv weic nyanc hopv nyei jauv, weic ninh mbuo maaih dorngx beiv, weic ninh mbuo maaih dorngx mangc, maaih fangx mangc, maaih ziex nyungc jiu tong, maaih ziex nyungc bun ninh mbuo zuotc. Ih jaax hnoi nyei mienh saeng gauh nziouv. Hnangv naaic mbuo zuqc tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux ndo wuov bueix doic nyei jauv. Se benx yietc nyungc mv zeiz ninh mbuo dorh mingh hoqc hiuv yiem ga'nyiec, mv baac hoqc hiuv yiem i hmuangv gu'nyuoz, hoqc hiuv yiem dorng jaa gu'nyuoz. I hmuangv meih hoqc, yie zuotc yiem meih, meih taan mbuox yie, yie taan mbuox meih. Mbuo ganh haih benx horqc saeng bun doic, mbuo ganh haih benx fin-saeng bun doic. Yie hmuangv gu'nyuoz hnangv naaic. Bueix doic nyei jauv se weic bun maaih nzipc torngx caux taan Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih bueix doic nyei jauv, haih maaih fu'jueiv, haih maaih nzipc torngx, liuz aengx taan jienv Tin-Hungh nyei fuqv jangv jienv yietc doic jiex yietc doic, yietc doic jiex yietc doic mingh. Mv zeiz dorh daaih sa'liangx doic, mv zeiz dorh daaih zoux ndo wuov zornc zinh zornc nyaanh, mv zeiz dorh daaih zoux saeng-eix. Hnangv ih jaax hnoi maaih mienh dorh buonv-sin mingh maaic, dorh ganh nyei auv mingh maaic, dorh ganh nyei sieqv mingh bun, ndo wuov bun mienh bueix, dorh ganh nyei auv mingh bun mienh bueix. Ndo wuov nyei maaih ziex dauh, maaih ziex dauh ziex baeqv ziex ziepc ziex cin laanh mienh bun mienh daaih bueix mbuo nyei auv. Yiem ganh norm deic-bung daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zorqv mbuo nyei auv mbenc daaih benx yietc dauh ndo wuov mv zeiz dorng jaa nyei mienh. Liuz wuov bun ganh norm guoqv nyei mienh daaih caux zoux doic benx doic. Liuz maaih deix zungv bun daaih taux daaih caux jienv mbuo nyei auv bueix, mbuo simv nqoi, mbuo simv nqoi zoux daaih hnangv mbuo mv zeiz dorng jaa mienh, zoux daaih benx mbuo nyei auv naaic hnangv benx daanh sin nyei mienh, bun mienh longc, bun mienh bueix. Ziangx liuz aeqv, ninh mbuo nzuonx ninh mbuo deic-bung mingh aeqv, i hmuangv aengx gapv zunv daaih yiem, aeqv, weic duqv wuov dauh m'jangc dorn nyei nyaanh. Wuov dauh m'jangc dorn laaic gorngv, Ov, naaiv gengh benx yietc dauh mv zeiz dorng jaa nyei mienh. Hnangv naaic qaqv juix nyaanh, juix nyaanh, juix nyaanh bun wuov dauh m'sieqv dorn. Ih jaax hnoi maaih naaiv nyungc mienh zorqv ganh nyei auv mingh mbenc bun ganh dauh bueix weic duqv zinh duqv nyaanh, aeqv, bingx jienv wuov dauh lov, bingx jienv wuov dauh m'jangc dorn. Zoux daaih gengh nyaiv, gengh zanc, gengh maiv doix dongh wuov Tin-Hungh mbenc bun mbuo horpc zuqc gem goux mbuo nyei sin, gem goux mbuo nyei ziangh maengc maaih jaax-zinh. Se gorngv yiem dorng jaa nyei jauv mbuo mv goux, yiem sorng-ndiev nyei sic maaih jaax-zinh nor, wuov norm dorng jaa nyei jauv zanc jienv mingh. Wuov norm dorng jaa nyei jauv hei jienv mingh. Hnangv naaic, ndo wuov gengh longc jienv haic yiem sorng-ndiev nyei jauv-louc. Bueix doic nyei jauv hinc mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun doic. Laanh hoqc hiuv laanh buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv, buonv-sin qiemx zuqc nyei dorngx, caux zoux ei laengz nyei ngaengc waac. Naaiv yie hlaau bun mbuo taux gapv sin ninh maaih norm eix leiz. Bueix doic nyei jauv hinc mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun yie, meih maaih ziepc zuoqv hnyouv bun yie, meih mv pienx yie, yie mv pienx meih, meih mv mingh bueix ganh dauh nyiex baengc daaih hoic yie, yie yaac mv mingh bueix ganh dauh dorh ndo wuov baengc daaih hoic meih. Maaih ziex dauh dorng jienv jaa, auv fai nqox mv ziepc zuoqv hnyouv bun doic, dorh baengc bieqc daaih, ndo wuov nyiex jiex mbuo nyei cai-doix. Maaih ziex dauh oix zuqc ndortv maengc, maaih ziex dauh ndo wuov nyei nyiemv jienv yiem. Yie duqv buangh ziex dauh, maaih deix m'sieqv dorn daaih mbuox yie, weic zuqc ninh mbuo dorng jienv jaa daaih liuz nor maaih baengc ndaangc wuov longx nyei, mv baac dongh wuov nqox mingh ceux nyei ziangh hoc, ninh yiem naaic ceux daaih liuz nqa'haav hingv nyei auv jiez gorn ndo wuov nyei butv baengc, maaih buonv-sin nyei baengc. Daaih mingh bun ndie-sai zaah, ndie-sai zaah cuotv daaih gorngv, ndo wuov nyei, meih mbuo i hmuangv maaih dauh mingh bueix ganh dauh, mingh nyiex dongh wuov bueix doic nyei baengc bieqc daaih, yiem jienv sin, mv haih zorqv mv cuotv aqv. Nyanc ndie tengx donv jienv deix baav hnangv. Maiv haih ndo wuov doqc mv deix gaeng daic mv nzengc, yietc liuz oix zuqc naanc jienv doh jienv mv nyungc baengc mingh. Hnangv nor, bueix doic nyei jauv naaic jienv haic kungx longc yiem dorng jaa gu'nyuoz hnangv, mv haih longc cuotv ga'nyiec maengx. Liuz aeqv, benx mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei bun doic, laanh hoqc hiuv laanh nyei buonv-sin, liuz laanh zoux ei mbuo laengz nyei ngaengc waac. Dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv, dorng jienv jiu-baang mienh, laengz dorng jienv domh mienh diex maac, laengz nyei waac mbuo zuqc ei jienv naaic zoux. Hnangv naaic tov hlaau benx ndo wuov i kuaaiv fangx bun mienh muoz mangc taux sorng-ndiev nyei jauv yaac hnangv mbuo mangc yiem naaiv. Yie nyei PowerPoint, zaaix bung gorngv taux m'jangc, mbiaauc bung gorngv taux m'sieqv. Longc jienv nyei oc. Dongh wuov mbuo maaih cell phone oix aamx cuotv mv deix waac daaih dorh mingh doqc yaac duqv nyei. Fai ndo wuov deix mbuo ganh aengx lorz qangx daaih bungx mangc, bungx mangc taux yietc kang yietc kang mbuo dingh jienv ceu njiec cuotv yaac duqv nyei. Weic zuqc naaiv aqv tengx mbuo bieqc hnyouv taux m'jangc taux m'sieqv yiem sorng-ndiev nyei jauv, hlaau benx fangx, hlaau benx qorng zeiv. Ih zanc naaiv benx yietc norm qorng bun meih mbuo mangc. Gorngv taux saeng-ndiev nyei jauv-louc, m'jangc dorn samx buonv-sin. M'jangc dorn samx buonv-sin, aeqv, m'sieqv dorn samx hnyouv. Mbuo mangc Ging-Sou zungv jiex daaih nor leiz-baaix mbuo mangc Ging-Sou ndo nyei muonc nyei, ndo wuov nyei, gorngv taux m'jangc hnangv haaix nor samx m'sieqv, m'sieqv hnangv haaix nor samx m'jangc. M'jangc dorn samx m'sieqv dorn gauh camv samx yiem buonv-sin, yiem naaiv gorngv taux saeng-ndiev nyei jauv oc, gorngv taux saeng-ndiev nyei jauv. Aeqv, m'sieqv dorn gauh camv samx m'jangc dorn se samx mangc ninh nyei hnyouv. Mbuo mv gorngv muonc mbuo zuqc ziangh hoc mv gaux mbuo haih gorngv duqv ndongc haaix muonc. M'jangc dorn m'zing buatc nyei jauv bungx zieqc ninh nyei hnyouv nyei douz. Ninh nyei m'zing buatc m'sieqv dorn nzueic nyei jauv naaic zoux bun ninh nyei hnyouv hanc wuov guaax douz njopc siepv nyei. Mbuo mangc taux ndo wuov nyei Ndaawitv Hungh Diex yiem da'nyeic Saa^mu^en 11 zaang wuov mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh Diex ninh horpc zuqc caux jienv ninh nyei baeng mingh mborqv jaax yiem wuov naaic, mv baac hnoi ninh dingc hnyouv yiem njiec. Dingc hnyouv yiem njiec daaih ninh maaih auv nyei mv baac zoux ndo wuov nyei, ninh yaac mv yiem dingc caux jienv ninh nyei auv. Liuz ninh faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh. Faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh yangh jauv jiex mingh jiex daaih, mangc daaih ninh nyei biauv hlang deix nyei, maaih camv nzangh nyei. Yangh jauv jiex mingh jiex daaih, buatc dauh m'sieqv dorn nzaaux sin, pou-tong mienh nzaaux sin se jaiv nzengc lui-houx laengh gaengv. Buatc dauh m'sieqv dorn laengh gaengv nyei nzaaux sin. Ninh nyei m'zing yietv buatc, bungx zieqc ninh nyei hnyouv wuov guaax douz, dongh wuov hanc fai dongh wuov oix doic, oix bueix doic wuov guaax douz. M'zing buatc liuz aeqv, hnyouv ziouc ndo wuov nyei njopc douz daaih. Liuz aeqv, ndongc haaix yaac oix duqv wuov dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh bueix. Maaih jienv auv nyei, mv qiemx zuqc. Mv baac weic m'zing buatc liuz zoux bun hnyouv hanc. Pou-tong m'jangc dorn, mv gunv ninh duqv nyanc beuv hopv beuv yiem ninh nyei biauv zong gu'nyuoz, mv baac se gorngv ninh cuotv wuov naaiv mingh, ninh nyei m'zing buatc m'sieqv dorn nzueic fai laengh gaengv. Yietv buatc m'sieqv dorn nzueic fai laengh gaengv hnangv, ninh liemh zeih maaih oix nyei hnyouv mbenc cuotv daaih, mbeux cuotv daaih siepv nyei bun taux m'jangc dorn. M'jangc dorn nyei m'zing se benx ndo wuov yietc guaax douz buov zieqc ninh nyei hnyouv oix doic nyei jauv. M'sieqv dorn nor, ndo wuov nyei longc waac, m'sieqv dorn naaic haih bun ninh mbuo bungx nqoi, koi ninh mbuo nyei sin, bun yietc dauh m'jangc dorn haih bieqc mingh caux ninh mbuo gapv sin duqv naaic, ninh mbuo qiemx zuqc ndo wuov waac. Ninh mbuo qiemx zuqc waac hnamv, ninh mbuo qiemx zuqc nqox gorngv longx nyei waac bun ninh mbuo, haiz nqox ndo wuov sienc nyei qiex, ceng ninh mbuo, taaih ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo. Ninh mbuo samx ndo wuov yiem waac. M'jangc dorn yiem m'zing, m'sieqv dorn yiem m'normh. Tov zuiz. Gorngv taux bungx duqv ndo wuov zieqc hnyouv wuov guaax douz, m'jangc dorn yiem m'zing, m'sieqv yiem m'normh. Liuz aeqv, ndo wuov nyei, yaac m'sieqv yaac samx m'jangc dorn nyei eix leiz. Ninh maaih ndo wuov suonc hnyouv nyei, gorngv suonc hnyouv nyei waac hluo duqv zuqc m'sieqv dorn nyei hnyouv. Longx nyei waac, orn hnyouv nyei waac, ceix mienh nyei waac, ninh longx nyei eix leiz, mv ciouv nyei eix leiz, suonc nyei eix leiz, hnamv mienh nyei eix leiz naaiv hluo duqv zuqc m'sieqv dorn nyei hnyouv. Liuz aeqv, hluo duqv zuqc ninh nyei hnyouv nor, bungx duqv zieqc ninh nyei hnyouv oix wuov guaax douz. Naaiv m'sieqv dorn qiemx zuqc yiem waac. M'jangc dorn yiem saeng-ndiev nyei jauv nor, ninh maiv nqemh dorngx dauh. Ninh maiv nqemh dorngx dauh fai ziangh hoc yiem bueix doic nyei jauv. M'jangc dorn naaic ninh maiv nqemh dorngx dauh, mv gunv yiem biauv, yiem ndeic, yiem ndeic-liuh, yiem ndeic-zorng, yiem ndiev ndoqv, yiem haaix, yiem wuov jiex mbong, ninh mv gunv lorqc. Ninh mv gunv, ninh maiv sienv dorngx dauh. Da'faanh ninh qiemx zuqc fai ninh nyei hnyouv wuov guaax douz njopc mingh nor, ninh mv sienv dorngx dauh. Mv baac m'sieqv dorn mv zeiz hnangv naaic. M'sieqv dorn ninh qiemx, ninh samx mangc ninh nyei dorngx dauh mbienc nyei fai, mienh haih buatc fai, mienh haih haiz fai, ganh dauh haih hiuv fai, fu'jueiv yiem fatv fu'jueiv haih haiz fai. Mv deix naaiv ninh guaax hnyouv mv deix. Ninh qiemx zuqc dorngx dauh caux maaih kuh yiem hnyouv. Dorngx dauh oix zuqc zoux bun ninh haih sung nyei. Liuz aeqv, ninh mv zuqc mbungh, ninh mv zuqc nzauh heix ganh dauh haih haiz, haih hiuv, haih buatc. Ninh nyei hnyouv yaac sung nyei, mv maaih haaix nyungc guaax hnyouv nor, naaiv zoux bun ninh gauh hungh heic nyei mbenc ninh nyei buonv-sin. M'jangc dorn qiemx zuqc pou-tong, m'jangc dorn qiemx zuqc gauh camv, qiemx zuqc gauh maac yiem dorng jaa nyei jauv. M'jangc dorn qiemx zuqc suang-ndiev nyei jiu tong, pou-tong gauh camv caux gauh maac. Naaiv mv zeiz dauh dauh m'jangc dorn oc. Dauh baav nor ndau wuov nyei qiemx zuqc saa nyei yaac mv qiemx zuqc ndongc haaix maac. Mv baac pou-tong henv nyei, wangc siangx nyei m'jangc dorn nor, ninh caux maaih hnamv bun auv camv nyei m'jangc dorn nor, ninh oix maaih suang-ndiev nyei qangx gauh maac deix. Oix maaih gauh maac deix. Ndau wuov nyei se gorngv mbuo nyei nqox jiex laaic lauh mv daaih lorz mbuo nor, mbuo nzauh aqv. Mv hiuv duqv gorngv ninh nyei hnyouv an haaix mi'aqv. Ninh corc hnamv mbuo nyei fai? Da'yietv joux waac naaic, da'nyeic joux waac naaic ninh nyei buonv-sin corc wangc siangx nyei fai? Naaiv ninh maaih i joux waac naaic bun taux m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo nyei nqox mv haiz ninh daaih lorz mbuo, mv haiz ninh ceuv taux mv deix jauv nor, mbuo maaih i joux waac naaic. Da'yietv, ninh qiemx zuqc nyei jauv, ninh mingh haaix mingh lorz duqv nyanc beuv mi'aqv fai? Liuz mv qiemx zuqc daaih lorz mbuo fai? Fai ninh zingx nyei, ninh mv mingh wuov naaiv lorz nyanc. Hnangv nor nor, nzauh heix taux ninh nyei buonv-sin aqv. Ninh nyei buonv-sin maaih nyungc baav maiv wangc siangx aqv. Zoux bun ninh siangx ndau wuov nyei, mv lorz taux, siangx mv guen taux suang-ndiev nyei jauv naaic, ninh maaih i joux waac naaic bun taux m'sieqv dorn. Fih hnangv nyei m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei lorqc. Ninh maaih i joux waac naaic bun mbuo. Ninh qiemx zuqc nyei, ninh mingh lorz nyanc yiem ga'nyiec nyei fai? Fai ninh mv mingh lorz yiem ga'nyiec, mv baac gu'nyuoz ninh mv qiemx zuqc nor, ninh corc horh maaih nyungc baav zoux bun ninh nyei buonv-sin guon njiec. Guon njiec naaic guaax douz, sienh njiec naaic guaax douz, zoux bun ninh maaih hnyouv oix mv qiemx zuqc, yaac mv longc jienv yiem naaic. Maaih mienh mv qiemx zuqc mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx longc jienv. M'sieqv dorn gauh camv qiemx zuqc haiz mv joux waac. Mbuo dorng jaa daaih maaih fu'jueiv buangv biauv mi'aqv, aengx maaih gu'nguaaz-fun aqv, maaih zungv maaih gu'nguaaz-faqv aqv, mv qiemx zuqc mv deix aqv. Dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo haiz qiemx zuqc, mbuo gox daaih mv qiemx zuqc aqv. Zeiz nyei, meih nziex mv qiemx zuqc, mv baac meih nyei cai-doix haih qiemx zuqc. Se gorngv meih nyei cai-doix longc jienv bun ninh, ninh qiemx zuqc nor, meih mv haih bungx lorz mv deix jauv. Meih mv haih bungx lorz mv kang jauv. Meih bungx lorz nor, meih zoux bun ninh ndortv hnyouv. Meih zoux bun ninh zaamv njiec ninh nyei hnamv bun meih. Aengx gorngv nzunc, yiem i hmuangv gu'nyuoz, haaix dauh maiv guen taux, haaix dauh maiv longc jienv taux dorng, bueix doic nyei jauv fai suang-ndiev nyei jauv nor, meih nyei cai-doix qiemx zuqc mv baac meih maiv guen taux, meih maiv liuc leiz taux nor, meih zoux bun meih nyei cai-doix nyei hnamv yiem meih zaamv njiec. Mv horpc zuqc hnangv nor lorqc. Mv baac pou-tong mbuo maaih baamh mienh nyei hnyouv, maaih baamh mienh nyei eix, maaih baamh mienh nyei oix, ninh daaih hnangv naaic mingh aqv. Meih nyei cai-doix qiemx zuqc, meih maiv guen taux, meih maiv guaax hnyouv taux, meih sueih binc ninh, ndau wuov nyei yie mv qiemx zuqc aqv, ndau wuov gox nzengc aqv. Meih qiemx zuqc nor, oix mingh haaix lorz nyanc gunv mingh. Da'faanh duqv yie kuh yiem, duqv yie สบายใจ liuz baac. Hnangv nor nor, meih zoux bun meih nyei jaa nyei hnamv zaamv jienv zaamv jienv mingh aqv. Mbuo maaih qangx, mbuo nyei buonv-sin gengh zoux mv duqv, mbuo nyei buonv-sin mbenc mv duqv, mv baac oix zuqc mingh lorz ndie-sai tengx nyei. Ndie-sai maaih za'eix bun mbuo nyei. Maaih mienh 70, 80, 90, 100 hnyangx, yaac maaih ndau wuov nyei suang-ndiev nyei jauv mv guangc, yaac maaih. Hnangv nor, longc jienv haic oc, mienh muoz-doic, bun meih mbuo duqv hiuv. Yie hiuv duqv yie gorngv taux naaiv aqc nyei zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn kouv, zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn haiz mv haih mbenc hnyouv bun mbuo nyei nqox duqv. Mbuo nyei nqox m'jangc dorn ninh daaih qaqv henv hnangv maaz nor. Maaz naaic gengh henv, qaqv henv deix gengh henv gau. Hnangv naaic ninh nyei buonv-sin henv, ninh buonv-sin wangc siangx naaic, ninh mv haih ndau wuov guangc hei njiec, ninh mv haih bungx lorz njiec taux suang-ndiev nyei jauv bun ninh, weic ninh liuz nor, mbuo benx ninh nyei auv, mbuo mv haih mbenc bun ninh, fai mbuo benx ninh nyei nqox mbuo mv haih mbenc bun ninh nor, ninh hniev hnyouv, ninh guaax hnyouv daaih, ninh haih zoux dorngc sic aqv. Ninh haih baamz zuiz aqv. Ninh haih zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Liuz aeqv, mbuo i hmuangv oix zuqc meih tengx yie, yie tengx meih, simv sic simv la'nyauv nyei jauv, dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc wuov, mv dungx bun ganh dauh m'sieqv dorn mbenc bun mbuo nyei nqox, mv dungx bun ganh dauh m'jangc dorn mbenc bun mbuo nyei auv. Mbuo oix zuqc guaax hnyouv taux naaiv. Mienh muoz-doic, mbuo mv haiz jiex haaix dauh fin-saeng njaaux jiex mbuo, mbuo mv haiz jiex haaix dauh mbuox mbuo. Yie benx yietc dauh ndau wuov gorngv taux bun mbuo hnangv jaax yie aapv mbuo nor, mv zeiz aapv oc. Tov bieqc hnyouv, maiv zeiz aapv. Naaiv benx yietc nyungc ceix hnyouv qaqv camv haic bun taux meih mbuo nyei cai-doix yiem dorng jaa nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo piatv, ninh mbuo caa zuqc, ninh mbuo haiz kuei zuqc yiem siang-ndiev nyei jauv nor, ndongc haaix meih nyei cai-doix maiv haih hnamv meih, ninh maiv haih maaih hnyouv qaqv tengx meih ei dongh wuov meih oix wuov, ei meih qiemx zuqc wuov, maiv haih. Ndouv jienv maaih deix tiuv zoqc deix, maaih deix haih tiuv zoqc deix ndau wuov, maaih deix ziex dauh m'sieqv dorn zuqc kuei, maaih ziex dauh m'jangc dorn mv haih mbenc ninh mbuo ganh bun auv mv duqv. Ninh mbuo ndau wuov nyei maaih zoux auv nyei mienh, m'sieqv dorn deix ndau wuov oix mbuo ging hnyouv taux naaiv. Se gorngv meih mbuo nyei nqox benx baeng nzauh, meih mbuo nyei nqox oix zuqc nyanc ndie lauh ndaauv, gauh camv benx ndau wuov nziaamv-gaam caux ndau wuov nyei nziaamv hlang. Se gorngv m'jangc dorn ninh benx, ninh maaih nziaamv hlang nyei baengc, ninh maaih nziaamv-gaam nyei baengc, ninh maaih mba'nziu nyei baengc, ninh maaih piom, tauv qiex mv gaux, tauv qiex mv buangv hnyouv nyei baengc nor, mv deix naaiv zoux bun meih mbuo nyei m'jangc dorn aqc duqv benx m'jangc dorn bun meih mbuo. Ninh mbuo, mbuo buangh doic yiem siang-ndiev nyei ziangh hoc naaic oix zuqc longc qaqv nyei, oix zuqc bangc ndau wuov mba'nziu, bangc mba'nziu nyei qaqv aengx bangc piom nyei qaqv gauh camv. Se gorngv mba'nziu zoux gong mv henv nor, ndau wuov nyei ninh maiv haih biomv deix nziaamv mingh ndau wuov nziaamv-mueiz naaic gaux ndau wuov m'jangc dorn nyei sin. Nziaamv ndau wuov mv henv, nziaamv-siqv mv henv nor zoux bun m'jangc dorn mau, zoux bun ninh mau daaih nor, ninh aqc duqv benx m'jangc dorn bun meih. Se gorngv ninh maaih mba'nziu nyei baengc, maaih piom nyei baengc, liuz aengx maaih ndau wuov nziaamv-gaam nyei baengc, maaih nziaamv hlang nyei baengc nor, gauh aqc duqv bun m'jangc dorn haih benx m'jangc dorn bun taux m'sieqv dorn. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn corc zeiz ndau wuov lunx nyei, mbuo corc zeiz henv nyei, mbuo corc wangc siangx nyei, mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac mbuo nyei nqox bun mv duqv aqv. Weic naaiv yietc nyungc yie ndau wuov, yie gorngv daaih aengx ziqc zuiz mbuo ziex dauh, tov zuiz, yie gorngv daaih ziqc zuiz mbuo ziex dauh. Ndau wuov jiex ndaangc tov zuiz ndaangc. Dongh wuov m'jangc dorn longc auv lunh lunx nyei wuov deix wuov, ndau wuov nyei nqox gox auv 10 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx, maaih norm hnoi meih mbuo nyei auv ndau wuov haih mv buangv hnyouv mbuo yiem siang-ndiev nyei jauv aqv. Weic zuqc nqox hnyangx-jeiv gox jienv mingh. Hnangv naaic ninh nyei qaqv ndau wuov haih zoqc jienv njiec bun taux m'sieqv dorn. Liuz aqv, aav dangh ninh aengx maaih piom nyei baengc, hnyangx-jeiv hlang camv jiex ndaangc, maaih ziex nyungc baengc daaih nor, ndau wuov nyei ninh daaih kuei ninh nyei auv yiem siang-ndiev nyei jauv ziangx aqv. Pou-tong m'sieqv dorn ziangh gauh ndaauv m'jangc dorn, m'jangc dorn nyei siouc nyuonh gauh nangv m'sieqv dorn nyei. Liuz aeqv, se gorngv m'jangc dorn gox gau cingx daaih longc auv, auv naaic lunx nyei nor, meih mbuo mbenc jienv hnyouv kuei meih mbuo nyei auv. Maiv haih, ninh maiv haih duqv caux meih dorng jaa ndau wuov buangv hnyouv taux yietc liuz aqv. Hnangv naaic, yie yietc dauh yie maiv dengv taux m'jangc dorn longc auv lunh lunx nyei setv mueiz daaih, taux ninh gox jienv nyei ziangh hoc, ninh maiv henv nyei ziangh hoc, ninh maiv haih mbenc bun ninh m'sieqv dorn, ninh nyei m'sieqv dorn qiemx zuqc nyei, kuei jienv ninh m'sieqv dorn, ninh kouv jienv mingh aqv. M'sieqv dorn eix ndau wuov bueix doic nyei jauv se yiem ninh oix fai maiv oix, ninh youx fai mv youx fai, gauh camv se yiem ndau wuov sin yienc. Yietc hlaax nyieqc m'sieqv dorn pou-tong maaih yietc nzunc sin yienc. Ndau wuov ninh nyei sin yienc daaih nyei ziangh hoc naaic, haih zoux bun ninh maaih qangx ninh gengh maiv oix ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei hnyouv oix nyei mv baac ninh nyei buonv-sin mbenc mv duqv. Hnangv nor m'sieqv dorn oix doic nyei jauv, yiem ndie yiem hnyangx-jeiv yaac maaih, hnyangx-jeiv yaac haih tiuv mbuo ndau wuov oix doic nyei jauv camv nyei. Pou-tong m'sieqv dorn qiemx zuqc, se gorngv ninh mv gaengh maaih fu'jueiv nor, mv gaengh maaih fu'jueiv nyei m'sieqv dorn nor, mbenc buonv-sin bun nqox fai maaih oix doic caux nqox naaic, ndau wuov nyei gauh mv nangc tiuv camv. Mv baac m'sieqv dorn naaic yietv yungz gu'nguaaz, ninh yietv maaih sin, maaih yietc torngx sin, yietv yungz dauh gu'nguaaz liuz nor, ninh nyei buonv-sin naaic gengh tiuv camv. Ninh nyei ndau wuov nziaamv-saqv, ninh Meiv-Guoqv nyei waac heuc hormone, ninh nyei nziaamv-saqv naaic tiuv camv. Maaih deix yietv yungz yietc dauh gu'nguaaz liuz nor, zoux bun ninh mbuo youx m'jangc dorn lauh gau. Youx m'jangc dorn, youx ndau wuov zuangx-ndiev nyei jauv lauh gau. Liuz cingx daaih manc-manc manc-manc aengx ndau wuov nyei nzuonx daaih. Hnangv naaic maaih camv nyungc nyei zoux bun m'sieqv dorn, aeqv, pou-tong m'sieqv dorn mv nangc zimh lorz ndau wuov zuangx-ndiev nyei jauv ndongc m'jangc dorn. Mv baac m'sieqv dorn haih ndau wuov surprise ndau wuov m'jangc dorn fai haih ndau wuov mienh waac liemh lorz mv duqv Meiv-Guoqv nyei waac surprise, cei haih nzunc baav haih zoux bun m'jangc dorn haiz mv duqv mbenc hnyouv mv baac duqv zipv wuov nyungc surprise joux waac naaic. Pou-tong mv mbenc hnyouv mv baac duqv zipv benx ndau wuov nyei yietc nyungc siang nyei jauv fai yietc nyungc dongh wuov hnyouv oix, mbuo mv duqv mbenc hnyouv mv baac duqv zipv wuov. Jiex daaih pou-tong gauh camv ndau wuov nyei nqox mingh lorz auv, mingh zimh lorz auv, mingh niouz auv, mingh ngaetc auv, mingh ngaeqv auv. Nzunc baav m'sieqv dorn, meih mbuo seix zoux nzunc hnangv nor bun meih mbuo nyei nqox nor, zoux bun ninh mbuo liemh zeih haih butv mang nyei oc. Pou-tong ndau wuov se m'jangc dorn mingh lorz, zimh lorz m'sieqv dorn gauh camv. Mv baac m'sieqv dorn zimh lorz m'jangc dorn taux mv deix jauv naaic gauh zoqc. Haaix zanc mbuo zimh lorz nor, zoux bun nqox haih butv mang nyei nyungc, mv baac mv benx haaix nyungc oc, se benx longx nyei jauv. M'jangc dorn maiv sienv yaac maiv nqemh. Ndau wuov nyei hnangv nor, m'jangc dorn naaic ninh mbuo za'gengh pou-tong naaic, se gorngv mv maaih Singx Lingh gunv, mv maaih Ging-Sou nyei waac gunv mbuo nor, m'jangc dorn naaic mingh haaix naaic kungx mingh, kungx cuotv wuov naaiv mingh zimh lorz ndau wuov mv nyungc jauv benx ndau wuov leic zinh bun ninh mbuo. Gorngv taux naaiv, se gorngv mbuo buatc, yie gorngv hnangv nor naaic, dangh maaih Meiv-Guoqv nyei mienh haiz yie gorngv liuz naaic, ninh mbuo aengx qiex jiez yie, m'daaih lov naaic dorh yie mbuo mingh maaic, dorh yie mbuo mingh gorngv aqv. Mv baac pou-tong m'jangc dorn yiem ganh norm guoqv mingh meih mbuo nyei guoqv nziaauc, ninh mbuo maaih auv nyei, ninh mbuo mv dorh ninh mbuo nyei auv mingh. Ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh ndau wuov m'jangc dorn doic, mbenc doic daaih, gapv doic daaih mingh ganh norm guoqv nziaauc, mv dorh ninh mbuo nyei auv nor, hnangv haaix nor? Ninh mbuo daaih hnamv jienv mingh lorz leic yiem mv bung ndau aqv. Ninh mbuo mingh taux daaih ndau wuov nyei lorz doic, daauh joux waac gorngv daaih lorz sieqv, lorz sieqv, mingh mienh nyei laangz nziaauc sieqv, mingh lorz sieqv, mingh nziaauc sieqv. Pou-tong m'jangc dorn mingh wuov naaiv, ninh mbuo nyei hnyouv yietc nyungc, ninh mbuo hnamv yietc nyungc, ninh mbuo mauv aqv, m'daaih yiem naaiv. Ninh mbuo mv sienv. M'jangc dorn naaic ninh mbuo maaih deix m'sieqv dorn nzueic deix mv nzueic deix, weic zuqc ninh mbuo maaih jienv auv mi'aqv, ninh mbuo mv qiemx zuqc m'dauh m'sieqv dorn benx ninh mbuo nyei auv. Ninh mbuo kungx jiex jauv lorz, benx jiex jauv lorz nyanc nyei mienh hnangv. Hnangv naaic pou-tong m'jangc dorn buatc m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo mv nangc nqemh. Haaix dauh yaac oix maaih mbuo buatc nzueic nyei jauv nyei lorqc, mv baac za'gengh lorz mv duqv horpc hnyouv nor, m'jangc dorn naaic, dongh wuov lorz nyanc henv wuov deix naaic, ninh mbuo mv sienv, ninh mbuo mv nqemh. Mv baac m'sieqv dorn gauh camv nor ninh mbuo nqemh nyei, gauh camv ninh mbuo sienv nyei. Aeqv, dongh wuov maaic sin nyei m'sieqv dorn mv hiuv duqv simv, mv haih genv, mv haih ndau wuov simv deix jauv, mv haih sienv hnangv. Naaic nyungc naaic mv zien aqv, mv zien hnamv aqv. Dongh maaic sin nyei m'sieqv dorn mingh bueix ganh dauh m'jangc dorn naaic, naaic maiv zeiz weic hnamv nyei jauv, kungx weic ndau wuov zinh nyaanh. Zinh nyaanh maaiz mbuo nyei sin, yuoqc mbuo nyei sin mingh maaic mbuo ganh bun mienh, bun ganh dauh m'jangc dorn. Mv deix naaiv benx mv zien yietc deix nyei, yietc nyeic yiem suangx-ndiev nyei sic. Setv mueiz nyei waac, m'jangc dorn ninh maiv qiemx zuqc ziangh hoc mbenc ninh nyei buonv-sin. Ninh maiv qiemx zuqc ziangh hoc mbenc ninh nyei buonv-sin, hnangv Meiv-Guoqv nyei waac benx microwave. Naaic hnangv ndau wuov mbuo oix oc lai, mbuo oix oc lai naaic meih ndau wuov nyei qiemx zuqc zorqv ga'naaiv dapv jienv microwave gu'nyuoz, meih oix longc ndongc haaix siepv meih ndau wuov nyei, zatv yietc buon i buon buo buon liuz dangh microwave liemh zeih ndau wuov nyei ox meih nyei lai jorm, ox meih nyei hnaangx jorm bun meih siepv nyei. Ninh mbuo fuqv, ninh mbuo zorqv daaih beiv mangc m'jangc dorn zien hnangv microwave. Siepv nyei, mv qiemx zuqc longc ziangh hoc ndongc haaix camv mbenc mbuo nyei buonv-sin, buov ziec wuov guaax ndau wuov hnyouv oix nyei douz. Mv baac m'sieqv dorn nor mv zeiz hnangv nor siepv. M'sieqv dorn naaic ninh qiemx zuqc ziangh hoc, ninh qiemx zuqc qangx, manc-manc mbenc ninh nyei sin, manc-manc mbenc ninh nyei hnyouv. Ninh mv haih hnangv m'jangc dorn biu njiec wuom-domh mingh ziouc gaanv jienv nzaaux sin ziouc wuom aqv. Ninh haih zoux, m'jangc dorn zoux duqv hnangv nor nyei. Mv baac m'sieqv dorn ninh mv haih. Ndau wuov gauh camv se benx sieqv nyei ziangh hoc nor, mbuo mbenc sin nyei jauv naaic gauh siepv deix. Mv baac mbuo yietv dorng jaa lauh ndaauv daaih gauh camv maaih gu'nguaaz, ninh yungz fu'jueiv camv nyei mienh naaiv, gengh aqc duqv bun ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei buonv-sin, bun ninh mbuo nyei nqox siepv nyei hnangv m'jangc dorn nor. Hnangv naaic nor ninh mbuo dorh daaih beiv taux ndau wuov douz-nzauc. Douz-nzauc naaic mbuo oix zuqc mingh lorz zaangh, mingh lorz zaangh daaih, lorz douz-hnyuotv daaih, liuz manc-manc aengx lorz ndau wuov ndiangx-nzemx, ndau wuov buov ziec, ndau wuov ndiangx-nzemx daaih, ndau wuov deix ndiangx-dorn ziec daaih, cingx daaih aengx buov ziec zaangh, zaangh cingx daaih aengx buov ziec douz-hnyuotv. Ninh longc ziangh hoc lauh nyei mbenc cingx daaih buov duqv yietc guaax douz ziec daaih zouv duqv lai-hnaangx nyanc. M'sieqv dorn qiemx zuqc ziangh hoc dorh daaih beiv mangc, gorngv taux ndau wuov buov douz ziec nyei jauv, oc lai nyanc nyei jauv. M'jangc dorn hnangv microwave nor, siepv gauh sux-sux nyei, an zorqv ndau wuov nyei dapv jienv gu'nyuoz liuz, jiex zatv lekc, jiex zatv ninh nyei sox hnangv, ninh zoux gong norm ziangh hoc aqv. Mv baac m'sieqv dorn naaic ninh qiemx zuqc ziangh hoc gauh lauh, qiemx zuqc camv nyungc nyei zoux bun ninh haih mbenc hnyouv. Laaix aac, ndau wuov gorngv mbuo naaiv gaux aqv. Dingh jienv nor, ndau wuov jiex ziangh hoc. O, gengh laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv aengx juangc jienv mangc taux Singx Ndiev nyei jiu tong lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo m'jangc hnangv haaix nor oc, liuz m'sieqv hnangv haaix nor. Liuz ga'kengx a'jang fin-saeng gorngv m'jangc dorn naaic daaih mv ginv dorngx nor. Lungh hnoi yaac duqv nyei, lungh hnoi yaac duqv, lungh muonz yaac duqv, yiem mbong yiem ndeic, yiem lomc yiem gemh, yiem haaix ndau yaac duqv. Naaiv gengh zien oc, Tin-Hungh zeix m'jangc dorn nyei fiem-fingx se hnangv naaiv aqv. Liuz mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv deix m'sieqv dorn mv zeiz hnangv naaic nor oc. M'sieqv dorn naaic zuqc hnangv fin-saeng gorngv nor, ninh mbuo oix zuqc mangc ga'eiv, hei maaih mienh buatc fai lorh, hei maaih mienh haiz fai, guen hnyouv gorx fu'jueiv ni. Liuz aengx zuqc dorngx dauh nyei jauv oc, zuqc sung nyei oc. Naaiv se m'sieqv caux m'jangc dorn nyei, maiv nangc hnangv jaax, maiv nangc hnangv jaax. Nor mbuo oix zuqc hoqc hiuv doic daaih, hoqc hiuv doic daaih bun mbuo haih bieqc hnyouv, yie bieqc hnyouv deix meih, meih bieqc hnyouv deix yie. Nor mbuo muangx nyei mienh oc, oix zuqc zoux nqox nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv deix auv oc. Auv nor mv zeiz gorngv haaix ndau yaac duqv oc. Liuz aqv, aengx m'sieqv dorn oc, hnangv jangx fin-saeng gorngv pou-tong naaic m'jangc dorn mingh lorz m'sieqv dorn hnangv. Mv baac wuov m'sieqv dorn aah, zoux deix surprise bun mbuo m'jangc dorn maah. Hnangv baac hnoi yie gorngv mbuox mbuo nor, naaiv deix jauv naaic mv zeiz nyaiv nyei jauv aqv. M'sieqv dorn mbuo qiemx zuqc naaic, mbuo mv baac mingh haih mingh mbuox ninh mbuo nqox mbuox longx nyei, gorngv longx nyei fai mingh piun deix ninh mbuo, bun deix ninh mbuo ok nyei wuov nyungc aqv, zoux surprise deix ninh mbuo. Mv zeiz haaix zanc ninh zuov jienv naaiv dangh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc fai mbuo oix ni, dangh mbuo aengx butv qiex oc, m'sieqv dorn. Ok, ok, koi ndongc maaih oc, ok. Yie koi nyei lorqc, yie koi nyei lorqc. Ok, koi ndongc maaih. Za'gengh yie mv gaengh koi maaih ndau wuov, wuov hnangv, mv baac yie koi maaih. Laaix meih mbienc gorngv, meih mbienc gorngv yie ndaangc maah, yie haiz mv nangc mbienc gorngv. Liuz, hnangv fin-saeng oix naaic deix dien yietc nyungc orqc, naaiv se naaic hnamv daaih, beiv mbuo buatc taux cuotv daaih lungh ndiev ih jaax hnoi guangc doic nyei jauv camv haic weic yietc diuc dongh wuov leih jaax yiem orqc. M'jangc dorn naaic ninh mbuo haih leih duqv ndongc haaix lauh, liuz aeqv, m'sieqv dorn ninh mbuo haih leih duqv ndongc haaix lauh. Pou-tong nyei fin-saeng maaih deix naaiv deix weic zuqc gauh camv naaic i gox oc bun nqoi doic mingh zoux gong yietc dauh mingh yietc norm guoqv mingh benx ziangh hnyangx ziangh hnyangx nyei. Hnangv naaiv nyei jauv yaac benx yietc norm dongh la'nyauv nyei jauv fai bun i hmuangv weic zuqc m'sieqv dorn fai m'jangc dorn ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo sin zaangc daaih qiemx zuqc nyei. Gorngv taux ninh mbuo lengc jeiv nyei maiv Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh wuov deix nor, ninh mbuo daaih pou-tong nyei hungh hec, hungh hec mingh la'guaih, guaih longc sin oc, bun mv zeiz ninh mbuo nqox. Hnangv nor, m'jangc dorn ninh mbuo ndongc haaix lauh, liuz m'sieqv dorn ndongc haaix lauh, se gorngv ninh mbuo haih leih doic, leih nqox, leih auv leih nqox nyei doic weic qiemx zuqc sin zaangc nyei jauv. Ndau wuov nyei, laai naaic naaiv horpc nyei. Se mv maaih ndau wuov hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv set schedule fai set timeline. Yietc dauh caux yietc dauh nyei jauv naaic ninh mv fih hnangv. Dauh baav mienh ninh mbuoqc mv duqv, ninh mun hnyouv, ninh zorqv ga'qiex nor, ninh mbenc hnyouv daaih zorqv ga'qiex nor, ndau wuov ziangh hnyangx nyei yaac duqv, ziangh seix nyei yaac duqv. Gorngv ndau wuov ninh mv qiemx zuqc m'jangc fai mv qiemx zuqc m'sieqv. Mv baac se gorngv ndau wuov pou-tong wangc siangx nyei, dongh wuov ziangh duqv maaih yuoqc fei fangx nyei, mbuo yaac ndau wuov haih hnamv duqv longx, haih hnamv duqv ciouv nyei mienh mbuo dongh wuov maaih hnyouv oix ganh dauh, ganh dauh yaac oix mbuo nyei, mbuo nyei buonv-sin yaac ziangh duqv nzueic nyei, maaih yuoqc fei fangx nyei. M'jangc dorn ndau wuov nyei pou-tong naaic, ndau wuov ninh mv gauh lauh jiex norm leiz-baaix. Mv gauh lauh jiex norm leiz-baaix naaic ninh, norm leiz-baaix ga'ndiev naaic ninh zungv qiemx zuqc aqv. Ninh zungv jangx taux lorz taux m'sieqv dorn nyei jauv. M'sieqv dorn ndau wuov nyei haih, ndau wuov haih lauh duqv taux nziex i norm leiz-baaix nyei dorngx fai yietc hlaax nyieqc nyei dorngx, ndau wuov haih simv duqv taux mv bueix doic nyei jauv mv baac mv haih gauh lauh naaic. Pou-tong wangc siangx nyei dorng jaa naaic yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz naaic ndongc haaix zoqc yaac ndau wuov maaih buangh doic. Ndau wuov nyei, ndongc haaix zoqc yietc norm leiz-baaix naaic maaih yietc nzunc, se gauh camv nor se ndau wuov hnyangx-jeiv lunx nor qiemx zuqc gauh camv maaih deix hnoi-hnoi, maaih deix i hnoi buo hnoi maaih buangh yietc nzunc mv baac pou-tong yietc norm leiz-baaix ndau wuov nyei yietc nzunc. Aengx se gorngv ndau wuov nyei i hmuangv leih doic ziex hlaax nyieqc nyei nor, gengh maiv wangc siangx deix yietc deix aqv. Dongh wuov dauh mienh ninh ndoqc, ninh ndoqc yiem bueix doic nyei jauv, ndoqc yiem hnyouv, ninh nyei cai-doix maiv haih mbenc mv duqv bun ninh nor, ninh ndau wuov nyei gauh camv mingh lorz yiem ga'nyiec. Ninh yietv mingh lorz yiem ga'nyiec nor, wuov nzunc aqv, ndau wuov maaih deix naaic ninh mv sienv weic zuqc ninh douh norm qangx jiex liuz hnangv. Ninh douh norm qangx jiex liuz aeqv, baac mi'aqv. Ninh haih m'jangc dorn mbuo nyei nqorngv-famv naaic ninh Meiv Guoqv nyei waac heuc ndau wuov hnangv yietc norm box nor, hnangv yietc norm qongx nor. Ninh dorh ndau wuov yietc norm box dorh mingh ndau wuov dapv jienv naaic ga'naaiv. Ninh zorqv cuotv daaih ndau wuov nyei longc liuz nor, baac mi'aqv, ninh mv jangx aqv, ninh mv guenx aqv. Ninh bueix liuz mv dauh m'sieqv dorn, ninh haih zorqv hnyouv daaih bueix liuz mv dauh m'sieqv dorn ziangx liuz ninh aengx mingh bueix ganh dauh, aengx mingh bueix ganh dauh. Ninh mv guenx hnyouv wuov deix, ninh maiv hnamv wuov deix, ninh maiv jangx taux wuov deix. M'jangc dorn dauh baav ninh haih ndau wuov hnangv nor zoux duqv liuz bueix jienv bueix, bueix jienv mingh. Mv baac m'jangc yaac maaih qiemx zuqc, m'sieqv yaac maaih qiemx zuqc. Weic zuqc naaiv benx yietc nyungc ceix mbuo nyei hnyouv taux buangv hnyouv mbuo ganh. Se gorngv ndau wuov leih i hmuangv maiv juangc dorngx yiem, bun nqoi nqox ganh mingh, auv ganh mingh, leih doic gauh camv jiex yietc hlaax nyieqc liuz nor, zoux bun wuov dauh nyei hnyouv mbenc hnyouv daaih haih mingh oix ganh dauh, haih mingh qiemx zuqc lorz ganh dauh. Nziex mv zeiz hnamv yietc liuz fai, mv baac dongh wuov mbuo qiemx zuqc m'guaax douz njopc daaih naaic, mbuo ndau wuov qiemx zuqc nyei ziangh hoc tengx mbuo jiex duqv norm qangx zoux mingh zoux daaih naaic, za'naaic zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh, zoux bun mbuo ziangh haaix ndau wuov nyei oix ganh dauh mingh aqv, guangc mbuo nyei auv, leih saa mbuo nyei auv fai leih saa mbuo nyei nqox. Pou-tong mv haih horpc zuqc gauh lauh jiex yietc hlaax nyieqc. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv bun mbuo hiuv deix weic zuqc haaix nyungc yie naaic naaiv weic zuqc oix bun mbuo hiuv deix gorngv hnangv naaic nor mbuo dorng jaa zoux auv zoux nqox nyei mienh mv dungx haiz, se gorngv mbuo oix zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic, zaangv wuonv cing-nzengc nyei jauv yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem Tin-Hungh nza'hmien weic hmuangv doic gu'nyuoz nor, mv dungx dorng jaa liuz bun nqoi yietc dauh yiem yietc norm guoqv oc, yietc dauh yiem yietc norm guoqv fai oc. Hnangv nor se gorngv mbuo haih yietc dauh yiem yietc norm guoqv nor, yiem lauh nor, naaiv deix jauv haih la'nyauv nyei cuotv. Liuz aeqv, mv gunv oc, da'yietv mbuo buatc taux gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh zungv hnangv Ndaawitv oc, Ndaawitv Hungh, ninh maaih Tin-Hungh, ninh benx maaih Tin-Hungh yiem ninh hnyouv, mangc mangc gaax ninh maaih auv nduov camv baac ninh, naaiv nyungc doz njopc daaih ninh m'zing buatc liuz ninh, naaiv nyungc doz njopc daaih nor, za'naaic haaix nyungc, wuov, gunv ganh mv njiec wuov nyungc hnangv naaic nor. Gunv ganh mv njiec hnangv naaic nor. Se gorngv mbuo oix zaangv wuonv mbuo hmuangv doic nor daaih, oix zoux goux longx cing-nzengc mbuo nyei hmuangv doic nor, mv dungx bun nqoi yietc dauh norm guoqv zoux gong ziex hnyangx, 1 hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx, 4 hnyangx orqc, naaiv haih maaih la'nyauv sic cuotv. Lengc jeiv nyei ih jaax hnoi se buatc taux nyungc zeiv se hnangv orqc, hnangv da'yietv orqc, maaih mienh cuotv guoqv mingh zoux gong camv liuz, da'nyeic weic haaix diuc aengx jaa zoux bun mbuo nyei hnyouv aengx zieqc douz, mbuo nyei hnyouv aengx njopv douz camv. Ih jaax hnoi mbuo maaih điện thoại, maaih มือถือ, maaih naaiv deix เทคโนโลยี daaih naaic, hungh hec mbienc mbuo, nduov mbuo nyei m'zing mangc liuz, mbuo nyei hnyouv njopv douz siepv gorx wuov nyungc aqv. Hnangv naaic nor, hnangv nor se gorngv mbuo leih mbuo nyei hmuangv doic, leih auv leih nqox yietc norm leiz-baaix, yietc hlaax nyieqc se haih diev duqv fai orqc? Mv baac se gorngv lauh deix naaic liuz mbuo m'zing aengx mingh mangc, aengx maaih, hnangv jiex gorngv nor, maaih ziex nyungc jauv daaih yuoqc mbuo dorngc naaiv deix jauv nor, gauh camv orqc, mbuo haih ndortv njiec zuiz. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc, tengx jienv mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh, mbuo haih oix zaangv wuonv mbuo hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic wuonv, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo oix zuqc maiv dungx leih nqoi doic, yietc bung yietc dauh yietc norm guoqv yiem orqc. Liuz weic zuqc dongh mbuo hiuv gorngv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, m'sieqv dorn, m'jangc dorn leih mv gorngv yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix naaic funx lauh haic aqv. Hnangv naaic nor cingx daaih haiz lungh ndiev nyei jauv, dorngc naaiv deix jauv, ndortv njiec naaiv deix zuiz nyei jauv gengh camv haic liuz, zoux bun leih auv leih nqox nyei jauv naaic camv haic. Hnangv nor tov mbuo muangx liuz mbuo hnamv longx oc. Orqc, zaangv wuonv mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nor, sorng ndiev nyei jiu tong yaac longc jienv haic. Hnangv nor nor mbuo maiv dungx bun nqoi doic lauh jiex ndaangc, bun nqoi doic yietc dauh yiem yietc bung lauh jiex ndaangc oc. Hnangv naaic nor jiu tong deix dien ndongc naaiv liuz gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv jaa naaiv, meih gengh bun ganh yie ganh gorngv haic, meih nyei meih gorngv zuqc gorngv deix gorngv deix. Yie nyei lorqc, nyei lorqc, yie haiz fin-saeng gorngv daaih za'gengh se fin-saeng duqv gorngv ziangx nzengc mi'aqv. Fin-saeng gorngv duqv yaac gorngv duqv, gorngv duqv njunh, gorngv duqv ziangx nzengc gorngv mi'aqv. Naaiv se laengz zingh lorqc, yie laengz zingh fin-saeng gorngv taux, fin-saeng gorngv gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh. Se gorngv mbuo leih doic nor mv haih gapv mi'aqv. Mbuo haih gapv mi'aqv, mbuo zungv piatv yietc nyungc nyei. Se gorngv mbuo yietv leih doic nor mbuo haih piatv se piatv sin, mbuo mv haih gapv sin. Naaiv se leih, se gorngv naaic mv benx zuqc wuov hmuangv doic nyei jauv aqv. Fin-saeng gorngv duqv buo nyungc gapv, yie buatc za'gengh zien gorn nyei aqv. Gengh zien gorn. Mv baac se gorngv oix naaic deix fin-saeng lorqc, wuov oix naaic deix fin-saeng gorngv duqv wuov, dongh mbuo benx horqc-saeng wuov zanc, mbuo mv gaengh dorng jaax, mbuo hnamv doic, za'gengh dauh baav naaic za'gengh hnamv gorx, gengh hnamv gorx, ndau wuov, m'jangc dorn mbuo hnamv, m'jangc, benx horqc-saeng dorn mingh hnamv sieqv, mbuo mv gaengh duqv gapv sin gapv hnyouv lorqc, mv baac daaih maaih hnyouv hnamv gorx mv fungc, za'gengh se zungv ga'hnamv camv jiex cingx dorng jaax wuov yaac benx dauh baav nor. Za'gengh ziex norm mbong, 10 norm mbong aqv, cipv mingh duqv taux nyei. Hnangv laai hnangv meih naaiv ni, hnangv meih nor ziex norm mbong daaih nyorng jienv faaux norm mbong, njiec hnangv norm mbong zungv buatc fatv nzengc nyei, maaih qaqv camv gorx. Naaiv benx norm hnamv norm hnyouv naaic se mv zeiz hnangv gorngv fin-saeng gorngv gapv sin, mv gaengh duqv gapv sin, gapv hnyouv naaic se gapv hnyouv mi'aqv fai? Aengx taux gapv lingh wuonh mv gaengh gapv. Nor naaic deix fin-saeng mv norm dorngx lorqc. Fin-saeng tov dauh dien yie hnamv daaih maaih mienh lunx mienh muangx fai ninh mbuo hiuv duqv nor, ninh mbuo hiuv duqv ganh norm qangx naaic se o, mv zeiz za'gengh gapv hnyouv nyei wuov deix sic fai, mv baac maaih oix hnyouv nyei sic fai nyungc, yie mv mengh baeqc taux norm dorngx. Fin-saeng gauh tengx porv mengh gauh hnamv deix. Horpc nyei oc, gorqv-kaeqv naaic naaic horpc nyei. Weic mbuo nduov wuov maaih norm mauv, mouz laanh mienh maaih norm mauv gorngv mbuo yietv dorng jienv jaa, mbuo yietv duqv longc jienv nor, nduov wuov gapv sin norm mueiz ninh cuotv daaih. Liuz aeqv, gapv hnyouv nyei jauv mbuo gapv hnyouv mbenc hnyouv mbenc jienv gorngv maaih norm hnoi yie duqv longc jienv ninh nor, duqv norm ndau gapv sin nyei mueiz. Mbuo dauh dauh mienh hanc dauh dauh mienh oix naaiv gapv sin norm mueiz. Liuz mbuo cingx daaih mbenc hnyouv zoux norm hnyouv bun dauh mienh, hinc hnamv bun ninh, ceix hnamv bun ninh, bun hnyouv qaqv ninh, bun zingh nyeic ninh, gorngv waac longx-longx nyei yuoqc ninh, nduov ninh, bun ninh haih hnamv mbuo. Liuz mbenc jienv taux naaiv norm hnoi duqv gapv doic. Mv baac se gorngv ninh ndau wuov, ninh oix dauh auv, ninh hnamv dauh sieqv, hnamv dauh m'jangc, ndau wuov nyei, se gorngv ninh maiv haih benx m'jangc dorn, wuov dauh lov naaic ninh maiv haih benx m'jangc dorn, Hnangv nor ninh mv haih benx m'jangc dorn nor, ninh mv haih zoux naaiv nyungc hnamv bun wuov taux dauh m'sieqv dorn. Se gorngv wuov dauh m'sieqv dorn naaic ninh biqv fai ninh hiuv duqv gorngv ninh ganh naaic ndau wuov nyei ninh mv haih maaih oix doic yiem ndau wuov sin zaangc nyei jauv nor, ndau wuov nyei ninh yaac mv haih hinc naaic nyungc hnamv bun wuov dauh m'jangc dorn ndongc haaix ndo. Naaiv dauh dauh m'jangc dorn, dauh dauh m'sieqv dorn maaih oix doic, maaih ndau wuov hanc doic, yiem ndau wuov bueix doic norm qangx liuz cingx daaih zoux duqv hnyouv jauv ndongc haaix go yaac mingh, ndongc haaix aqc yaac mingh, ndongc haaix jomc yaac mingh. Mbenc jienv gorngv maaih norm hnoi yie oix duqv wuov norm mueiz, maaih norm hnoi yie oix duqv caux ninh bueix, maaih norm hnoi ninh oix duqv caux yie bueix, maaih norm hnoi yie oix duqv longc ninh nyei sin, maaih norm hnoi ninh oix duqv longc yie nyei sin. Mbenc jienv hnyouv taux norm longx haic nyei mueiz, cingx daaih ndau wuov nyei zoux bun mienh hnamv doic, hnamv duqv lauh, hnamv duqv ndaauv gau, domh mienh diex maac mv bun mbuo longc, mbuo yaac haiz oix zuqc longc caux duqv. Se gorngv ninh mbuo yietv duqv caux doic bueix liuz maaih norm mueiz nor, gauh ndo jiex ndau wuov haih daic weic doic duqv nyei, haih siev maengc weic doic duqv nyei. Ninh mbuo cingx daaih hnamv bueix doic norm mueiz naaic, weic zuqc Tin-Hungh zoux ndunh nqorngv-famv daaih dapv jienv mbuo nyei, dapv jienv mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo yietv duqv norm qangx daaih naaic zoux bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Dongh wuov i hmuangv, ndau wuov i dauh m'jangc caux m'sieqv gapv doic nyei ziangh hoc naaic, ndau wuov nyei m'jangc dorn yaac duqv buangv hnyouv, m'sieqv dorn yaac duqv buangv hnyouv. Maaih deix naaic mv hnangv nor oc, ndau gorqv-kaeqv. Maaih deix naaic m'jangc dorn duqv buangv hnyouv siepv nyei, m'sieqv dorn maiv duqv buangv hnyouv. Hnangv nor naaic dongh wuov buangv hnyouv ganh ndo jiex wuov norm mueiz naaic cuotv bun yietc dauh hnangv, maaih ganh dauh naaic mv duqv. Hnangv naaic cingx daaih i dauh oix zuqc hoqc maaih norm mueiz cuotv daaih naaic, ganh nyungc jiem nyaanh yaac maaiz mv duqv norm qangx. Maaih jiem maaih nyaanh ganh nyungc yaac maaiz mv duqv norm qangx, maaiz mv duqv norm mueiz. Hnangv naaic dauh dauh mienh hnamv doic oix doic naaic, weic naaic benx gorn-ndoqv, weic oix duqv gapv sin ganh wuov norm naaic benx gorn-ndoqv bun mbuo baeng mbuo daic. Mbuo zoux yiem ga'nyiec mv baac zien-zien weic norm qangx wuov nyungc. Laengz zingh fin-saeng dau duqv loz. Yie duqv a'laaix lorqc, yie naaic naaiv ninh tengx a'laaix naaic. Buatc nyei mienh siqv nzunc loh yie nyei. Yie duqv a'laaix lorqc, zinh ndaangc ninh za'gengh faaux wuov ndiev Kunc Mbong wuov deix mbong naaic ninh za'gengh faaux henv go daaih ninh yaac mingh, duih mbiungc yaac mingh, borngz jienv mingh henv gorn nyei nor maah. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc fin-saeng aac. Hnangv fin-saeng aengx maaih ndaauv nyei fai aengx mingh borqv jienv mingh, ih muonz nyei nzutv zutv aengx maaih camv nyei fai aav lamh nzengc. Dongh wuov longc jienv nyei njaaux mbuoqc naaiv hnangv, longc jienv nyei njaaux mbuoqc naaiv liuz, aav dangh setv mueiz nor oix, yie maaih waac naaic oix naaic se ndau wuov, mbuo dorng ndau wuov naaiv caax mi'aqv. Liuz bieqc dinh norm leiz-baaix, mangc gaax mienh muoz-doic oix lengc jeiv nyei hoqc mingh haaix bung fai, ndau maaih haaix nyungc jienv nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo oix hoqc hiuv taux fai, ninh mbuo oix yie mbenc weic fai. Mv gorngv ndau wuov mienh muoz-doic maaih nor norm ziangh hoc heuc ninh mbuo gunv gaanv jienv bun waac daaih aqv, juix waac cuotv aqv. Liuz se gorngv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc jienv nyei ninh mbuo oix hoqc taux nor, yie oix dorh mbuo mangc taux ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv yiem i hmuangv gu'nyuoz. Ndau wuov nyei longc zinh longc nyaanh, lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv yiem i hmuangv gu'nyuoz se ndau wuov benx yietc nyungc gorn-ndoqv bun taux yiem dorng jaa nyei jauv. Se gorngv mv maaih ganh dauh เสนอ ganh norm หัวข้อ bieqc fai mv maaih ganh dauh ninh mbuo maaih haaix norm houx-dauh wuov ninh mbuo jienv ninh mbuo oix hoqc taux nor, bieqc norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv yiem dorng jaa gu'nyuoz. Ndau wuov mbuo zuqc mbuox deix laah, mbuox deix ndau wuov mienh muoz se gorngv ninh mbuo fungx houx-dauh daaih, fungx daaih lorz yie fai fungx mingh lorz Jiem Fin-Saeng fai Yietc Cin Fin-Saeng fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo fungx yietc nzunc liuz haiz mv dauh, mbuo gunv bieqc fungx camv nzunc deix oc, fungx camv nzunc deix. Weic zuqc nzunc baav naaic yietv fungx daaih naaic dangh ninh haih tiux tiuv mingh tiuv daaih fai yietv mangc buatc liuz naaiv aengx mv gaengh duqv siou fai liuz naaiv la'kuqv nzunc baav naaic gengh lorz maiv buatc, lorz da'nqaang lorz haaix lorz kuv haic. Naaiv mv zungx gamh nziex oc, fungx camv nzunc deix, fungx camv nzunc deix duqv buatc nyei. Hnangv lengc jeiv nyei orqc, naaiv dauh ninh fiev daaih jiu tong deix oc, mbuo ninh gorngv, zeiz nyei oc, buatc taux gorngv orqc, maaih nyungc zeiv orqc, cuotv mingh, cuotv guoqv mingh zoux gong nor orqc, butv mingh liuz za'naaic hnangv nor bun nqoi orqc, leih doic, camv haic orqc. Liuz zungv nongc auv nongc maaih fu'jueiv camv haic aqv. Zungv maaih fu'jueiv aqv. Liuz juangc jienv nyanc juangc jienv hopv daaih lauh ndaauv haic. Mv baac cuotv guoqv mingh, maaih deix lengc jeiv nyei hnangv orqc, buatc nyungc zeiv orqc, naaiv se zien-zien nyungc zeiv aqv. Cuotv mingh juangc jienv yiem, cuotv mingh zungv maaih deix mv taux yietc hlaax, maaih deix mv taux yietc hnyangx orqc, lengc jeiv nyei mv sienx Tin-Hungh wuov deix aengx gauh la'fatv aqv orqc. Hnangv naaic nor, liuz mv baac sienx Tin-Hungh wuov deix yaac maaih nyei lorqc. Mv gunv gorngv sienx Tin-Hungh wuov deix yaac buatc maaih camv nyei. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv naaiv deix jauv naaic gengh haih zoux bun mbuo haih ndortv njiec zuiz hnangv nor nor. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nor bun mbuo juangc jienv jangx jienv oc. Mbuo hoqc hiuv nyei se gorngv mbuo oix bun mbuo hmuangv doic wuonv mv dungx yietc dauh yietc bung mingh oc. Se gorngv mbuo juangc jienv yiem mv gunv maaih nzauv juangc jienv nzauv ngaatc oc, maaih kuv juangc jienv kuv nyei nyanc oc. Mv baac lengc jeiv dongh bun nqoi doic yietc dauh mingh yietc norm guoqv yiem benx ziangh hnyangx ziangh hnyangx yaac hnangv nor haih zoux bun mbuo hmuangv doic mbaang oc, zoux bun hmuangv doic mbaang liuz yaac zoux bun mbuo ndortv njiec zuiz, yaac zoux bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnyouv mun haic oc. Hnangv naaic nor, nor fin-saeng aac, hnamv daaih setv mueiz bun fin-saeng aengx jaa deix tipv deix yiem naaiv lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo setv wuov suangx ndiev nyei jauv. Mienh muoz maaih nyungc oix naaic ga'deix mborqv nzaangc bieqc daaih naaic oc. Weic zuqc naaiv ih muonz nqa'haav laai wuov nzunc nor oc, mbuo hoqc hiuv suangx ndiev nyei jiu tong liuz bieqc norm leiz-baaix nor, mbuo mv gorngv taux naaiv jauv oc, gorngv taux zinh nyaanh, gorngv taux ga'nyungc. Naaiv dangh fin-saeng gorngv nzutv zunv fai setv mueiz nyei jauv maaih nyungc jaa deix nor, mienh muoz maaih nyungc oix naaic gunv mborqv deix daaih naaic oc, ga'deix oc. Oc, dangh maiv ziangh hoc oc, maiv ziangh hoc oc. Hnangv naaic nor, naaiv bun Laaih zuqc gaengh daaih bun zoux fin-saeng nor, maaih dauh nor mv dauh heuc ชินดารา oc, ชินดารา ศรีพรสาธร ninh gorngv อยากเรียนรู้คริสเตียนกับประเพณีวัฒนธรรม nor. Hnangv daaih norm hoc dauh nor, nziex haaix mingh taux wuov biaa guanh, biaa dauh wuov fai ih muonz fai nor, naaiv laengz zingh mv dauh lorqc, dongh meih mbuox daaih, naaiv yie mbuo manc-manc hnamv jienv norm hoc dauh oc. ประเพณีวัฒนธรรม naaic mbuo mienh waac, yie zungv lorz mv buatc joux waac gorngv. Se laengz zingh meih gorngv daaih. Hnangv naaiv bun ziangh hoc fin-saeng oc. Ndau wuov nyei, yie yaac hniev hnyouv, yie hniev hnyouv camv haic nyei taux ziex dauh mienh muoz dongh weic zinh nyaanh zoux bun mbuo maeqv nqoi yietc laanh yiem yietc bung mingh lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv. Ih muonz benx yie nyei ความขอร้อง yie tov dongh wuov haiz jienv yie gorngv nyei waac nyei mienh. Se gorngv meih mbuo benx domh mienh, meih mbuo nyei fu'jueiv dorng jaa daaih liuz aeqv, yietc dauh mingh yietc bung, yietc dauh yiem yietc bung weic mingh lorz zinh lorz nyaanh. Da'yietv yie tov njiec bun taux mbuo domh mienh. Tov domh mienh kuinx meih mbuo nyei fu'jueiv nzuonx. Se gorngv dorng jaa nyei jauv longc jienv bun meih mbuo ndongc Tin-Hungh longc jienv nor, tov meih mbuo kuinx meih mbuo nyei fu'jueiv nzuonx. Da'nyeic, se gorngv meih mbuo i hmuangv mv deix domh mienh diex maac nqoi nzuih bun mbuo mingh, mbuo i hmuangv ganh caangh laangh daaih, ndau wuov bun nqox mingh maaic gong fai bun auv mingh maaic gong weic tengx mbuo zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv, yie tov njiec, tov meih heuc meih nyei nqox nzuonx fai heuc meih nyei auv nzuonx. Se gorngv meih mbuo mv zeiz meih mbuo ganh dingc hnyouv, meih mbuo ganh nyei nqox ganh oix ganh dingc hnyouv ninh ganh cuotv mingh, fai meih mbuo mv zeiz domh mienh maaih buonc ndau wuov dingc hnyouv fu'jueiv ganh cuotv mingh mv baac dorng jaa nyei jauv Ging-Sou mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx bun nqoi doic bueix, mv dungx ndau wuov nyei mv juangc coux bueix. Cuotv liuz mbuo lengc jeiv nyei zei jienv daux gaux fai maaih baengc fai maaih nyungc baav jienv nyei dorngx hnangv. Cuotv liuz naaic mbuo guangc jienv mbuo nyei cai-doix mingh wuov naaiv mingh lorz gong zoux. Naaiv mbuo zeiz nyei lorqc, dauh dauh qiemx zuqc zinh nyaanh nyei. Mv baac yie mbuox mbuo, zinh nyaanh maiv haih maaiz mv duqv dorng jaa nyei jauv wuonv faaux. Zinh nyaanh maiv haih maaiz mv duqv hmuangv doic nyei hnamv. Meih mbuo oix zoux horpc Ging-Sou, oix zoux horpc Tin-Hungh, dongh wuov cuotv wuov naaiv mingh zoux jienv gong ih zanc meih mbuo haiz yie gorngv nyei waac, dingh njiec mv gunv mbuo gong-ziouv bun zinh nyaanh ndongc haaix camv mbuo, mbuo haih zornc duqv zinh nyaanh ndongc haaix camv, maaiz mbuo nyei hmuangv doic mv nzuonx, maaiz mv deix zuiz mv nzuonx. Maaih qangx mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo haih baamz zuiz Tin-Hungh, zinh nyaanh maiv haih maaiz mbuo nyei zuiz mv ndutv. Zinh nyaanh maiv haih zorc mbuo nyei hnyouv mv longx. Mbuo nyei hnyouv yietv baamz zuiz mingh zoux bun mbuo nyei hnyouv maaih naanc, zoux bun mbuo nyei hnyouv kouv. Zinh nyaanh maiv haih ndo wuov nyei maaiz mv duqv mv deix ndortv hnyouv, hnyouv waaic, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh naaiv, maiv haih zorc mv deix jauv mv nzuonx. Dongh haiz jienv yie gorngv nyei waac deix, weic zuqc yie yaac ndo wuov maaih ziex dauh dongh yie hiuv duqv nyei zungv corc hiuv duqv mbuox nyei, mv baac maaih camv nyei yie mv hiuv mbuox. Duqv buangh tengx jiex meih mbuo nyei weic ndo wuov i hmuangv bun nqoi doic mingh maaic gong lorz zinh lorz nyaanh. Yiem norm seix zaangc mbuo mienh waac meih joux waac gorngv naang hlo kuotv hlo, Meiv Guoqv nyei waac fih hnangv nyei naang hlo kuotv hlo. Zinh nyaanh naaic mbuo zornc ndongc haaix camv yaac mv haih gaux lorqc. Mv baac mbuo zaangv wuonv mbuo dorng jaa nyei jauv, mbuo duqv Tin-Hungh taaih mbuo, duqv Tin-Hungh beu goux mbuo, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, duqv Tin-Hungh nyei hmien huin daaih mangc mbuo naaic gauh jaaix jiex. Maaih ziex dauh mienh mingh lorz zinh lorz nyaanh, setv mueiz daaih zinh nyaanh caeqv mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo nyei hnyouv baamz zuiz, koi mbuo nyei hnyouv bun zuiz bieqc daaih gunv jienv, zoux bun mengh dauh waaic, zoux bun Yesu nyei mbuox waaic, zoux bun jiu-baang nyei mengh waaic, zoux bun hmuangv doic lunc, zoux bun fu'jueiv ndo wuov nyei qiex jiez domh mienh, zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv daaih. Ziang naaic dongh ninh mbuo oix zoux nyei banh zeic wuov mv duqv zoux deix banh zeic weic zuqc ndortv nyei hnyouv qaqv, laaix die laaix maa mingh zunc zinh zunc nyaanh, bun zinh nyaanh gunv jienv liuz, leih doic daaih zorqv yie mbuo fu'jueiv hnyouv maeqv mbaaix waaic nzengc, zoux bun ziex dauh fu'jueiv ziang naaic ndortv qangx maiv haih zoux banh zeic. Zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor orqc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh Ging-Sou hnangv nor njaaux taux zaangv ndo wuov cing-nzengc nyei jauv, zaangv dorng jaa nyei jauv. Aeqv, meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx mingh mauv zinh mauv nyaanh daaih, setv mueiz daaih maeqv cai maeqv doic, zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox waaic, zoux bun jiu-baang nyei mengh waaic, zoux bun hmuangv doic lunc, maiv zic, gengh maiv zic. Hnangv naaic yie tov dongh wuov haiz jienv yie gorngv nyei waac nyei mienh, benx domh mienh nor, oix zuqc kuinx taux duqv mbuo fu'jueiv nzuonx. Benx meih mbuo nyei cai-doix, kuinx taux duqv mbuo nyei cai-doix nzuonx. Se gorngv mbuo yiem jienv wuov naaiv nyei mienh haiz yie gorngv nyei waac, lorz qangx dingh njiec meih mbuo nyei gong, zornc duqv mbu'ziex wuov dorh jienv deix nzuonx aqv. Mv dungx aengx yiem lauh mingh. Mv dungx bun qangx Saadaan aengx haih ceux lunc meih nyei hnyouv. Mv dungx bun mv norm baamh gen nyei haaix nyungc yuoqc meih nyei hnyouv lauh, zoux bun meih aengx dorngc jienv Tin-Hungh mingh. Setv mueiz daaih meih dorng gau jaa, jaa-dingh nyei jauv mbaang waaic nzengc. Meih zornc duqv yietc ndui nyaanh daaih hlorpv jienv lorqc, mv baac meih nyei hmuangv doic mbaang waaic mingh ni, maaih haaix nyungc jaax-zinh? Maiv maaih yietc nyungc jaax-zinh. Hnangv naaic, setv mueiz yie tov ndo wuov mienh muoz-doic haiz yie mv deix waac mv zeiz benx cunv nyei waac, mv zeiz benx ciouv nyei waac, mv baac benx hnamv, gengh benx yiem ndo nyei waac gorngv cuotv bun taux mbuo oc. Haiz liuz nor gengh oix zuqc dingh njiec, zaangv wuonv Tin-Hungh nyei mengh, zaangv wuonv Tin-Hungh nyei leiz, zaangv wuonv mbuo ndo wuov nyei jiu-baang hmuangv doic. Meih nyei fu'jueiv, meih nyei domh mienh nyei hnyouv naaic longx fai ciouv naaic yiem deix meih hnangv nor ceix ninh mbuo njiec qaqv njiec buonv yiem meih nyei hmuangv doic, mv dungx mingh yiem wuov naaic. O, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv jiu tong yaac orn hnyouv taux orqc. Liuz lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv jiex nzunc orqc, yie mingh taux ziex norm laangz gauh camv buatc fu'jueiv orqc, o, mv dauh nyei die ninh taux ninh maa leih doic nyei loh orqc. Taux norm laangz gauh, o, mv dauh fu'jueiv die caux ninh maa leih doic guangc doic nyei loh. Gengh camv gorx liuz, yie mangc liuz mv deix fu'jueiv ninh gengh haiz korv-lienh gorx orqc, korv-lienh gorx weic mv deix fu'jueiv dongh ninh mbuo mv maaih die, mv maaih die mv maaih maa hinc hnamv goux beu dorh jienv ninh mbuo orqc, kungx guangc jienv ninh mbuo gengh haiz hnyouv mun camv gorx, korv-lienh gorx mv deix fu'jueiv nyei orqc, korv-lienh gorx mv deix fu'jueiv dongh ninh mbuo mv maaih, dongh maiv maaih naaiv nyungc nyei mueiz dongh die maa hnamv nyei mueiz aqv. Dongh die caux jienv maa, caux jienv juangc, caux jienv goux, caux jienv beu, caux jienv dorh jienv yungz ninh mbuo aqv. Hnangv naaic nor, mienh muoz se gorngv tov mbuo dongh ih zanc dongh mbuo bieqc daaih duqv haiz duqv muangx nyei, mbuo maaih banh zeic yungz duqv ninh mbuo cuotv daaih oix zuqc goux, oix zuqc mangc, oix zuqc goux, oix zuqc mangc. Mv zeiz guangc, maaih banh zeic yungz ninh mbuo daaih yungz guangc jienv, mv guen, mv goux ninh mbuo, bun ninh mbuo douz douz naanc naanc nzauh nzauh nyei fai caux ong-gux guaix yiem jienv hnangv orqc, gengh buatc camv gorx hnangv nor korv-lienh haic orqc. Hnangv nor, tov mbuo hoqc hiuv mbuo duqv hiuv liuz orqc, mbuo yaac tengx jienv orqc, Tin-Hungh tengx jienv mbuo, lengc jeiv nyei bun mbuo, mbuo hmuangv doic haaix nor haih wuonv, se mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx, bangc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Liuz mbuo hmuangv doic cingx daaih haih wuonv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz hnangv oc. Se gorngv mbuo mv bangc Tin-Hungh, mv kaux Tin-Hungh nor, mbuo nyei hmuangv doic mv haih wuonv oc. Mv haih wuonv gengh hnangv haaix jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo m'jangc dorn mv maaih Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh nor, daaih cuotv wuov naaic nor daaih mangc jienv bungx m'zing ciepv jienv hnangv nor haih lorz qangx, haih lorz nyei gorngv mbuo lorz leic zinh weic ndau m'sieqv dorn nyei jauv aqv. Mv baac mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mbuo zuqc gamh nziex zuiz, gamh nziex Tin-Hungh, gamh nziex guangc auv guangc nqox nyei jauv, gamh nziex ndortv njiec buangh liouh nyei jauv. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv oc, bun mbuo yietc zungv oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih muangx naaiv, muangx liuz hoqc hiuv liuz, mbuo dorh mingh longc oc. Lengc jeiv nyei sorng-ndiev nyei jauv naaiv benx longc jienv haic nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz oc. Hnangv naaiv nor, mv dungx nyaiv maaih hnyungv jiu tong doic, maaih hnyungv gorngv mbuox doic, maaih hnyungv zuov njiec oc. Yie koi hnyouv bun meih, meih koi hnyouv bun yie, lengc jeiv nyei gorngv taux sorng-ndiev deix jauv. Mv dungx nyaiv, mv zeiz benx nyaiv nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv, ov, kungx nyaiv, nyaiv, nyaiv deix, hnangv jangx gorngv nor, laaix zuqc nyaiv nor, mbuo haih piatv, haih ndortv, haih zoux bun mbuo nyei auv hnyouv mun. Zoux nqox nyei mienh naaic jangx jienv oc, mbuo zuqc naaic ninh mbuo, naaic mbuo zoux nqox nyei mienh maaih hnyungv sorng-ndiev nyei jauv, oix zuqc naaic mbuo nyei auv ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fai, haaix nor fai, ndongc haaix maac fai oc, fai ninh mbuo hnangv haaix nor oc, se naaic ninh mbuo. Liuz fih hnangv nyei m'sieqv dorn yaac oc, oix zuqc maaih hnyungv yaac oix zuqc jiu tong caux m'jangc dorn weic sorng-ndiev nyei jauv. Maaih hnyungv mbuo jiu tong nor, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv doic camv jienv faaux, yaac haih bun mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz lengc jeiv nyei zanc-zanc mbuo hmuangv doic gu'nyuoz mbuo zanc-zanc oix zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh lorqc. Longc jienv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc juangc jienv daux gaux, juangc jienv doqc Ging-Sou weic ceix mbuo nyei, hnangv jangx gorngv nor, gapv hnyouv, gapv sin, yaac aengx gapv lingh wuonh caux jienv nor mbuo wuonv nzengc aqv. Zeiz nyei fin-saeng? Ndau zuqc maaih deix buo yiemc maengc, mv haih guangc yietc yiemc. Ok, gorqv-kaeqv hnyouv aengx setv weic deix. Maaih dien ndau wuov laanh ziqc jangx gorngv taux ndau wuov, mbuo buatc mv deix douc ih jaax lungh ndiev lorqc, mbuo buatc mbuo mienh naaic yiem mbong njiec mungv zoux gong. Liuz nor mv daan njiec mungv hnangv, mingh taux maiv ziex norm guoqv mingh, yaac guangc jienv dauh baav naaic guangc jienv fu'jueiv, guangc jienv auv mingh. Maaih deix i hmuangv yaac mingh nor guangc nyei fu'jueiv mingh. Naaiv buatc buangh zuqc ziex nyungc jauv naaic mbuo gengh korv-lienh haic. Mbuo mv haih gorngv, mv haih gorngv, mbuo gorngv, o, mv dungx mingh oc, mv dungx mingh, mv dungx guangc daaih, dungx baav naaic, mbuo za'gengh, mbuo buatc mbuo jauv cuotv naaic maaih zoqc haic nyei. Yie hnamv daaih nor mbuo zuqc daux gaux weic mv deix mienh. Liuz nor aengx yie hnamv daaih yietc nyungc nor za'gengh mbuonc deix i hmuangv doic oc. Gaanv daav za'eix, gaanv lorz qangx, gaanv lorz haaix norm mangc gaax maah bung ndau, haih bun mbuo hmuangv doic nzuonx daaih juangc jienv yiem haaix nor lorz nyanc lorz hopv, mv nungx mauv zinh nyaanh camv mbu'ziex, jiex duqv mingh maaih nyanc maaih hopv daaih gaux nyungc. Hnangv jaax fin-saeng gorngv nor, duqv zinh nyaanh mv baac mbuo hmuangv doic mbaang nzengc waaic nzengc, mv maaih jaax-zinh. Maaih nyaanh camv mv baac mv maaih baengh orn. Mv gorngv meih lorz duqv ziex dauh, meih mingh lorz dieh dauh fai lorz ziex dauh duqv daaih caux jienv meih mv baac mv daaih hnangv mbuo loz dauh, daaih mv maaih baengh orn nyei nyungc aqv. Naaiv hnamv daaih, weic zuqc mv deix douc qangx naaic, mv zeiz mv douc yie buatc daaih lauh deix, ih zanc fu'jueiv zungv caux gux yiem ziex dauh ziex dauh nyei orqc. Naaiv ninh mbuo ganh mingh wuov ndaangc hnangv. Yie hnamv daaih ih zanc muangx jienv nyei mienh ziex dauh daaih maaih mv deix buangh mv deix jauv nyei. Naaiv mbuo tengx daux gaux weic ninh mbuo gaax, ninh mbuo hmuangv doic haaix nor caux jienv yiem. Se gorngv ninh mbuo hmuangv doic caux jienv mingh, fu'jueiv caux jienv mingh, dorh jienv ziangh hmuangv mingh njiec ndiev mungv lorz gong zoux, zoux nyungc, zoux saeng-eix zoux nyungc nor, mv baac yietc nyungc yaauc nyei. Se gorngv leih doic naaiv haiz gengh korv-lienh haic nyungc orqc. Tov Tin-Hungh tengx. Dangh nqa'haav laai yie mbuo tengx daux gaux weic mv deix mienh lengc jeiv nyei orqc laah. Mbuo za'gengh zuqc daux gaux weic mv deix mienh. Mv daan mbuo mv fingx mienh hnangv, mv baac ziex fingx fingx hnangv nyei lorqc, mv baac mbuo daux gaux weic mv fingx mienh. Mbuo buatc maaih camv nyei nyungc. Se gorngv mbuo faaux haaix norm laangz mbuo yaac buatc maaih mv deix, maaih mv deix nyei, maaih mv deix mienh yiem norm laangz nyei orqc. Ok, hnangv nor dangh setv mueiz oc. Tov fin-saeng daux gaux weic orqc lengc jeiv nyei mbuo hmuangv doic nyei jauv. Liuz ndaangc fin-saeng oix daux gaux, tov fin-saeng aengx jiu tong deix dien fienx oc. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dinh norm leiz-baaix hmz oc, mbuo aengx jiez gorn oc, buangh dauh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv nor nor tov mbuo aengx mbenc jienv oc, aengx mbenc jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc, siang-hnyangx 2022 naaiv mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv nor nor setv mueiz orqc, mbuo tov fin-saeng daux gaux weic mbuo yiem ih muonz hoqc nyei lengc jeiv nyei hmuangv doic haih wuonv se lengc jeiv nyei yiem suangx ndiev nyei jiu tong haih duqv bieqc hnyouv doic orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo benx Ziouv ganh nyei buo dauh zeix daaih. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv yie mbuo gauh longx jiex yie mbuo haih hiuv yie mbuo ganh fai haih bieqc hnyouv yie mbuo ganh. Zaangc Diex zeix yie mbuo daaih, meih an cing nyei hnyouv, cing-nzengc nyei hnyouv dapv jienv daauh doix mienh, Aa^ndam Haawaa, yiem Ziouv nyei mbenc daaih nyei E^nden Huingx. Mv baac weic yie mbuo baamh mienh m'normh hoz, yie mbuo baeng yie mbuo nyei m'normh mingh muangx mv zien nyei waac. Yie mbuo nungx yie mbuo m'zing mingh mangc ziex nyungc yuoqc yie mbuo nyei hnyouv, zoux bun yie mbuo piatv Ziouv Tin-Hungh nyei mouz deic, zoux bun yie mbuo koi hnyouv, koi m'zing, koi m'normh, bun aapv eix gunv yie mbuo, bun win-wangv nduov yie mbuo baamz zuiz. Aa^ndam Haawaa zuqc Saadaan yuoqc ninh mbuo nyei m'zing, gorngv waac dapv ninh mbuo nyei m'normh, zoux bun ninh mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv. Yiem naaic daaih yie mbuo maiv haih hingh mv jiex yie mbuo ganh nyei aapv eix. Yiem naaiv norm seix zaangc maaih camv nyungc haic, hnyangx-hnyangx maaih ziex nyungc siang nyei, siang nyei za'eix, siang nyei, longx nyei, nzueic nyei, yuoqc hnyouv nyei jauv cuotv camv gau, zungv maiv mengh baeqc yietc deix, zoux bun yie mbuo nyei hnyouv lunc. Lengc jeiv nyei dorng jaa nyei jauv gengh lunc camv haic, zoux bun maaih ziex doix mienh dorng jienv Ziouv Tin-Hungh, dorng jienv mienh muoz-doic, dorng jienv domh mienh diex maac, dorng jienv fin-saeng, dorng jienv jiu-baang mienh, laengz waac dorng jaa taux yietc liuz, mv baac maaih deix mingh ndaam-dingh, maaih deix mingh i ziex hnyangx, maaih deix mingh hnyangx baav hnangv, bungx ndortv ninh mbuo laengz nyei waac mi'aqv. Weic ninh mbuo koi hnyouv, weic ninh mbuo nungx m'zing mangc mv norm baamh gen yuoqc hnyouv baeng hnyouv nyei jauv. Zinh nyaanh benx yietc nyungc qaqv hlo haic, henv haic, ndoh jienv yie mbuo baamh mienh nyei maengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yiem hlang mangc njiec taux yie mbuo baamh gen mienh gauh camv se benx Ziouv nyei naamh nyouz wuov deix, dongh zuqc Saadaan nyei aapv eix nduov jienv, dongh zuqc norm baamh gen nyei jauv hlang koux hlopv jienv, zoux bun ninh mbuo zunc zimh lorz zinh nyaanh, zimh lorz nzueic nyei jauv, zimh lorz a'hneiv orn-lorqc nyei dorngx mingh deic-bung jienv fu'jueiv yiem laangh horngc yaac maaih camv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv deix yietc zungv jauv-louc zoux bun meih mun hnyouv haic. Mouz laanh mienh nyei maengc jaaix gau bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc dauh ong, yietc dauh gux ndongc haaix gox yaac maaih jaax-zinh bun meih. Yietc dauh faix haic lunx haic nyei fu'jueiv yaac maaih jaax-zinh bun meih. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo bungx ndortv yie mbuo laengz nyei waac, bungx ndortv yie mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Zanc-naaic zoux bun yie mbuo nyei hnyouv lunc ziqc zuiz jienv meih camv jienv camv jienv mingh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh, bun maengc yie mbuo ziangh wuov dauh, hiuv duqv yie mbuo gauh longx yie mbuo hiuv wuov dauh, bun yie mbuo hnyouv ngaengc nyei jauv mau njiec, bun Ziouv Singx Lingh nyei douz buov jienv yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, dongh leih Ziouv go, leih jiu-baang go, leih ninh mbuo hmuangv doic go, zunc jienv baamh gen nyei jauv mingh, zunc jienv aapv eix nyei jauv mingh, zunc jienv zinh nyaanh nyei jauv mingh wuov deix, bun ninh mbuo dingh njiec aqv. Dingh njiec daaih aengx guinh nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, aengx guinh nqaang nzuonx daaih lorz ninh mbuo nyei hmuangv doic, aengx guinh nqaang daaih nzuonx lorz ninh mbuo nyei jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo cuotv liuz meih, yie mbuo gengh maiv haih tengx yie mbuo ganh aqv. Yie mbuo nyei hnyouv kungx lunc jienv lunc jienv mingh, zoux waaic jienv mingh hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, meih ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic lengc jeiv nyei bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Yie mbuo mv fingx zoqc nyei. Yiem haaix yie mbuo yaac jomc kouv, yiem haaix yie mbuo yaac caa zuqc wuonh zaang, caa zuqc cong-mengh nyei jauv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo fih hnangv fih ndongc. Tov yie mbuo mv fingx mienh fingx yiem Ziouv nyei zien leiz, fingx yiem Ziouv nyei doz, bun yie mbuo sienx Ziouv mv deix gengh sienx wuonv, dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv wuov deix haih buatc Ziouv nyei njang, haih buatc Ziouv nyei dang hinc cuotv yiem yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv njiec mbuo naaiv corc maaih camv haic, yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv mingh. Tov Ziouv ganh aengx dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem wuov ndaangc hingv oc. Dongh haaix dauh duqv haiz jienv ih muonz hoqc nyei gorngv nyei waac, bun ninh mbuo nyei hnyouv mau nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh aqv. Dingh njiec mv dungx zinh lorz zinh nyaanh aqv, nzuonx daaih lorz Ziouv, lorz ninh mbuo hmuangv doic, lorz jiu-baang doic oc. Ziouv aac, laengz zingh meih, bangc meih, kaux meih dorh yie mbuo, yuonx yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Nor se tov laengz zingh fin-saeng camv oc, dongh mbenc jienv ih muonz nzutv zunv yie buatc gengh longc duqv, gorngv longc duqv jienv fai gorngv duqv zuqc gorngv duqv horpc haic oc, za'gengh zien yiem mbuo nyei maengc nyungc. Liuz nor ndau wuov mienh muoz hnamv daaih ndau wuov, dongh ih muonz yie daaih taux naaiv zingh maaiz daaih naaiv internet maiv nangc henv, fin-saeng njaaux jienv ziangh hoc nor ninh ndau wuov internet ninh ndutv deix mingh, mv baac ninh aengx daaih borqv jienv. Se gorngv mienh muoz se gorngv muangx haiz zipv mv duqv nzengc nor, aengx daaih nqaang muangx oc, se siou jienv nyei, siou jienv naaiv nyei oc. Yie mienh dienx taaih naaiv gunv bieqc bieqc daaih lorz duqv nyei. Nor se laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh laav oc laav. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem naaiv. Yie buatc maaih ziex daaih nduqc za'gengh fiev daaih camv haic oc. Dangh dorngx nor meih yaac tengx jienv doqc oc laav. Meih tengx jienv doqc, baengh orn nyei. Mv nungx buonc njormh oc, tengx jienv doqc. Nor se baengh orn nyei oc, baengh orn nyei, laengz zingh mienh muoz. Nor se tov dingh nzengc mbuo naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh. Baengh orn nyei jiex siang-hnyangx. Baengh orn bun taux yietc zungv.